Na o se faamalie na o le susuga na ia Piki Brother. Ia le susuga ia Piki Brother e manatua o le CD na le susuga na ia Piki Brother o le CD na e tau na o lo o faaigoaina o le Tanifa o le Asaga o lo o i ai le pese na o lo o ta atu i le taimi nei. Ia e pei ona e faafofoga mai ai o le igoa o le pese na o lou o lou olo, o lou olo i faigata. Uhu! Oka oka le manaia o na pese, ia masalo e se taimi ona faatuu atu lea le afioga ia Tauiliili Petelia, e na te faamatala mai foi le pese palagi o lo o i ai le pese na. A, manatua o na e maua ai le tau CD na e tau. A, e ala ona tata atu CD na, ia na e faafofoga ai, ia ona e sau ai le faakau sau CD na $20 le kau CD, ia ae 10 pese na i oka se manaia. O le taimi nei, le ua tulai mai toe 15 minute ona ta lea o le itula 9, ia lea foi toe faafuta mai foi ia te au nei o Mr Gago, ia pei ona auina atu le tatou promotion lei la, ia e i ai le tatou malo faaologia, le tatou special guest o le tatou night line. Masalo afai na te le i mafuta mai la, ona sa tautua atu lava au nei, ia faapena foi le susuga ia KP mai le 4, se paia o le itula e 7, ia ona ma malolo ai la ia lea, ia ae faakali le afio mai o le tatou malo faaologia. A, i le taimi nei, ia fiafia lava e faatalofa atu ma faailoa atu foi, ia o lea ua faatasi mai le afioga ia Tauiliili Petero Lia, se tasi foi o le kau faalauiloa foi lenei alo o le tatou atunuu, e le gata i le faasalalau i luga o le tatou leitio i nei Niu Sila, faapena foi le musika e ala lea i lana CD, ia masalo o le tasi lua CD lo i ai nei a le afioga ia Tauiliili, ia o le CD, ia o toatele i latou tamaitai e manaomia lava lenei CD mo romantic, mo dinner e le gata i lea o mafutaga, aemaise lava le taimi lea e fai ai le Valentine, e mea faapena. A, ia, le fiafia lava lenei taimi, ia, ou te le faatalofa, ia, lava aku foi le afioga ia Tauiliili, faatalofa atu, ia, ona o faatalofa atu foi lea i le tatou atunuu. Afioga ia Tauiliili, malo le soifua i lau afioga. E faamalo atu foi le soifua manuia i lau susuga i le alii faasalalau a Mr Gago, ia faapena foi le paia ma le mamalu o si o outou ofisa nei, le susuga ia KB, ia aemaise foi le faletua ia Hannah. Ia e faatalofa atu foi i le faafofogaaga a le paia ma le mamalu o Samoa, ia i so o se vaipanoa o le kolope o lo o faapea ona maua mai ai le ta faasalalauga i lenei foi itula afiafi. Ia o se fiafiaga mo au, ia le maua lea o se avanoa ta te faatasi ai, ia faapea foi ona tuuina atu sina auaunaga faatauvaa ina ia mafai ona faamalieina foi e le gata i le faafofoga mai, ia ae o le silasila mai foi ia i luga o le tatou alaleo lenei. Ia ae faafetai tele lava Mr Gago. Faafetai lava, ia, na, se pea, e pei, e pei lava e fai mai se vaega lea pe tau le lagona mai lou, lou sifofoga. Manaia lou soso mai tele i luma i lau Afioga Tauiliili. Ia ona la e, la e, aemaise lava se vaega la ua tau faaletonu foi o latou, latou fofoga. A, ia la e kei pei foi fai mai, o le a le mea la e fai mai ai le kama le la. Ua ea kala le kama loa, o le fia lagonaina lona leo matagofie. Ia, Tauiliili, ia, se i avatu ia, la avatu ia le, le faaaloalo lea te oe e te fofoga ifo ia suafa foi latou na o lo o mafuta. Amata mai lalo, leaga manatua lea sa muamua mai latou i lalo, a, ka faasolosolo ai le i luga. A, i lea, ia, ae se i, a, fofoga ifo ia suafa foi latou, a, Ia, ou te le iloa po o lava mai le leotele lea ua ou tautala atu ai i le taimi nei pe a. Ia, e faatalofa atu ia Fata Too, ia faapena foi Roretta Risati Avealalo, ia faapena foi ia le tamaitai lea ia Ragimai Iakalai. Ia faafetai tele lava mo le faatasi mai, ia matau atu o lena e fefeloi i latou o lo o faapea ona faatasi mai i lenei foi afiafi. Ia le mafai o le faagaloina ia le tausala lea ia Ofeira Lafale Tafilele, ia faapena foi ia Neems Terry Junior, ia ae faapena foi le tausala lea o Australia, tamaitai lea o Serafina Nansen Nonu, ia malo lava le faatasi mai, ia nisi o outou o lena faatoa maea foi ia feau ma galuega o lenei foi itula afiafi, ia ou te talitonu nisi o outou na ua amata ona sauni atu mo malologa i lenei foi afiafi, ia ae o nisi foi o i tatou e pei o i maua, ia lea faatoa amata ia galuega o lenei foi aso. Ia ae faatalofa atu ia te outou uma lava. Malo, faafetai lau Afioga Tauiliili, ae pei o na ua gaka i lalo lau faatalofa ae toatele lava latou ia i Siniva tai Falesu'a, pena foi ia mai hello, ia pena foi le susuga ia Sio, Sio Tuigamala, ia tamaitai ia Heli Mafutaga Autufoga, ia tamaitai Chris Ina, ia Serafina, my thanks KP for invite, ia na, le matua le sa o vaega muamua le sa tago invite, ia le tamaitai o Serafina, masalo matua atu fiafia Serafina lau toe vaavaai mai foi lau susuga, e pena foi tamaitai o Liua ki a Leni, Suitupe Lulu Timu, Logan Veritas Lalovaea, pena atu foi tamaitai ia Selau Viliamu, ia Masuni Ula Tiavolo, malo, ia na faafetai lau mafuta mai, malo, toatele isi vaega lea mafuta mai, Ia le tā polokalame, ia manatua foi le toatele o latou. Ia pei ua leva ona faatalitali latou, ia toe fia silasila mai foi latou ia i lau afioga. I lau afioga, ia po ua leva leva foi aso. Ia manatua la e le o manatua e le o iloa foi e latou po o fea le mea o i ai oe i le taimi nei. Ia o a mai lau afioga Taulili, faailoa foi i le tatou o a mai le tulaga o i ai oe i lenei taimi. Ia, saunoaina foi e lau susuga i le Faasalalau Mr Gago, ia po o lau afioga foi ia i lau afioga Mr Gago, ia se i uma faailoa atu ia lou suafa matai, ia ona o le umi foi ona tā tetea, ia ma le tā valavala, ia ua fai ai si, ua i ai foi nai suiga tetele, ia lea pei ua matau atu, ia ua na foi ua faapaleina oe i se tasi o suafa taua o si o outou foi aiga, ia ae le gata foi lea, ia o le umi foi le taimi na tā mafuta ai, ia ua le maua ai se avanoa foi le matau atu foi nisi o latou o lo o faapea ona mafuta mai luga o le tatou polokalame. Ia ae o le tulaga foi lea tau le soifua maloloina ma tulaga faapena, ia o la e lelei uma lava mea uma, na foi tou tagatagai mai ma ou vaavaai mai, ia o lea lava e maua ia le malosi, ia e saili ai ia se falaoa foi lea ma se paka a tamaiti a Mr Gago. Oi, ia, na, le isi gasegase o maua ai oe pei ona ou tau faalogo foi i isi tala fai mai la e mai la e te gasegase, ia, ae masalo o le flu, ae le o se gasegase foi le tuga, a. Leai, leai, masalo po o ma'i masani lava o lenei foi vaitau o le tausaga, ia aemaise lava le tau malulu lea ua lata atu i ai, ia i nei i Niu Sila, a. Ia, oi, o tulaga na, ia, ua le faapea taitai, ia, ua maua se gasegase tuga foi, ia, pei o le toatele o latou lea maua i fatatoo, o la e taatia i le falemai, tele ona ave i le falemai, ia, ona o le tulaga o i ai foi le, ia, le mea lea o le malosi o foi lea o le inu i aso la, o talavou. Ia, lea la ua, pei foi lele ua sau le kama, a, ua e 50 loa agai i tua, maka loa ma sau le kama na. Na la e tele ai na, ia, na leli, manatua e tatau ona litaea fiafia le tagata, a, ia, ke ua avage foi ua litaea foi lele litaea vaivai, a, ua le fia ola. Leai, o le metotia o lea ou te faaaogaina i le taimi lenei, ou te le o maua ai la i se ma'i foi lea e pei ona masani ai, pei o le ma'i o le flu ma mea faapena. Ia, ou te talitonu e i ai se taimi mulimuli mai, ia o le a faapea ona faailoa atu. Ia atonu foi e aoga mo se tasi o lo o faapea ona faafofoga ma silasila ma tagatagai mai foi i le ta polokalame i lenei afiafi. Na tonu lava. Ia, masalo o le a ta se tapese, a. Ia, masalo foi o le tele o faatalanoaga lea, la tele lava ina faatalanoa le afioga ia Tauiliili e tusa ai foi ma le musika, ia le gata foi lea o lana taleni lea o le faasalalau ma le musika. E faapena foi ma sona silafia foi i le tulaga i tala i taaloga, ma ua i ai le isi expert lea i taaloga, le gata foi lea o le tulaga ua i ai le Malo o le tatou atunuu nei o Niu Sila i le budget lea faatoa uma nei atu lava, le Tala o le Tupe. Pei o le tulaga lena lea na ala ai ona oo atu foi se valaau, ia e ke afio mai foi ma e susu mai, ia aua le ta polokalame lenei. A, ua e la ua ia te oe uma tali o na fesili. A. Ia, o le a taumafai atu lava i ai sina mea foi o lo o i ai nei, ina ia mafai foi ona faatau lau, faatau lau o le ta polokalame i lenei foi afiafi, aemaise le faafofogaaga ia le paia ma le mamalu o Samoa i luga o le tatou alaleo lenei. Ia, na, a te faatalofa atu ia Fatatoo Sole o Manhattan, hi, galue ke i ai. Ia, mai po o Manhattan le ka ke i ai. A, faapena foi ia John Meisake, me faatalofa atu Mr. Gago KP, malo lava faamalosi ma le tautua atunuu. Faafetai lava John Meisake ma le tamaitai Atina Filipo Risati. Mai latou uma ai mafuta mai Sesiliaga Tugamala, Siniva Taifalesua, ma le vaega uma ai pei ona lau atu. Lakau, lakau, kasi Ia, ta pese lea. Mo le faafesili a le tamaitai lea ia Fatatoo, ia, e le o Manhattan lea ma te i ai, o Manhattan lea ma te mananao ma te i ai. Ia, sao lelei lava, o lea ma ke fia i ai ina, ia, ae o lea ma ke nei i Otara. Matua ua uma Otara lea sa tatou i ai i le O Mantara lea ma ke i ai. I le manu ua nofoaga o Tamaulei, ae lea ua matou i Otara i le nofoaga o Samoa. A, na o Samoa lava le i nei. A, la ka ka ta pese lea, le pese lea le Oski lea tele na fiafia ai le toatele. A, matua foi pei ona o sauni atu le ma polokalame tele ona ma talanoa ma le afioga ia Tauiliili. E pei e manaia lava pese foi silou. A, matua. A, la lava le mea ua e manao ai e ta pese silou foi lele i lenei taimi o le polokalame, taimi o le po. Ia, o lea e matau atu i latou o lo o faapea ona faatasi mai, atonu o i latou lea e fiafia tele, e pese faapena, ia aemaise taimi o le aso, ia manatua foi o nisi ua manava galuega, e pau lava le mea e manaomia i le taimi lena, o sina pese malu foi lea, e faagalo ai ia tiga ma ni faafitauli ma ni faaletonu foi, ia sa faapea ona aliae mai a o faapea ona faagasolo tiute, ia o nisi foi latou la ua sauni atu mo malologa, e manaomia lava la sina pese malie foi lea, ia e faamoe filemu ai ia lenei afiafi. Ia. Pule oe. Faafetai le manaia na pese ne faafofoga mai le Oski Bam pese na mai au le tauola e au le fagota a ia a se i ka whaka a pe manaia le ta whaatalofa atu pea lau afioga Tauiliili i le vaega na ona ta foi mai loa la ia lea e fai sau tala po o le a foi le uiga o lea pese a e se foi le manaia o lea pese a. Ia e faatalofa atu iā Cecilia Gago Tuigamala, ia e faapena foi Samantha Morris, Lens, Aila o Naifi ia Dance Crew, ia faapena foi ia Siniva Taifela Sua, ia John Meisake, faafetai lava Meisake mo le faafofogaaga ma le silasila mai foi i lenei itula o le afiafi, ia faapena foi ia Mena McCarthy Jones, Tafili Siilata. Malo lava, faafetai tele lava i lenei afiafi. Taeao mafuta mai i le susuga ia Leni, ia masalo taeao le la sau le susuga ia Leni foi ma te special guest foi, malo faaalogia lava lea o le aso lua o Leni. O Leni, ia. Leni ia ma le aso aso Faraili. Okay. Ia masalo lau susuga nei ia ma le aso Lulu. Ma talofa atu ia Kenti, mai kai Kenti le mafuta mai Kenti no vai atu. Na sau lava le weekend. Sau lava koe, pei foi lele le sau foi lele, pei sau sasaa mai se mea koe alu. I Candy, o faigaluega Candy po? Ia, matua Candy la ua sifi Australia. Oh, yeah, yeah. La ua Australia Melbourne. Sanga le sau lava le weekend foi pe sau foi lele pe pusa puse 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 loli foi lele sau saalaga uka. E pei o se ao foi lea na ona sau lava ma toe maua. Na sau lava. E whakua le vaai e kua ua toe alu teine. Ia le ma se faapea mai sau alo ua talofa e. Malo Candy. Maua ai se aso. Pena foi vaega uma lava na se loku i lalo i langa i toatele lava latou e mafuta mai lalo i tua misi se isi e le fiafia foi. Talofa atu i tasi loa pese laulofa le tatou atunuu me tau pese faaleagaga. Susuga lea Filipo Luisati. Talofa Filipo. Ia, na. Pena foi ma Toleafoa, Toleafoa le mafuta mai. Ia, Senaro Famausili, ia, masalo la o taeao e le le faatasi mai le afioga Toleafoa lana polokalame foi lele o le tausala ma Okay. Tausala ma ma manaia. Ia lakou ma KP ua So, yeah, se vai la pe ona ou taua le foi ia John Meisake a. La faapea ona faafofoga mai o i Compton i California. Ia mo le silafia foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, o lea ua toe 6 minute ia ona tala ia lea i itula e 2 i ina i California i Amerika. O komiki ali ngai loa le taimi ali. O tole fefe so le oe ua manatua ia masalo pe i ai se isi le masani e talanoa i Amerika. Na e A le tusi mai. Oi oi. A le tusi mai i Compton. Oi faafetai lava. Ia na la ia la la ua ka. Manatua la kau ta'u mai le taimi la la faatoa e 54. A le la ua 2 minute, la la ua 2 minute e tea ai le itula e 2 i le vaveao. A pena foi minute o le atunuu. Ia ma le tamaitai ia Heilala ma Toleafoa, ia pena foi na vaega uma na tuu atu i luga. Ia manatua lea ma te mafuta atu ma le afioga Tauiliili, ia ma te alu isa foi ma ono moe faumuina ma Troy Lune Perk faapea se kau e ta'u ifo le suafa o le tamaitai na ua faigata tele ki au mai tolu. Leuenberg. Uhu! Leuenberg. Leuenberg. Leuenberg, Leuenberg a faapea o e faafofoga mai, a faapea o sao le faaleoga o lou suafa faailoa mai, a faapea leai faamalie atu. Ia ae faasao mai maua faamolemole. Ia na ia aua e e ua ko le le pe ia sao pe na te latalata ia o ua le faapea io. E pei e vaai atu o se suafa Siamani. Ia na tonu lava. Luisa Fuimaono Aiu fai mai hi Mr NKP ia ia masalo ia ua galo foi le vaega ia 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 ua galo oe. Ala faapea ua liutino mai ia. Ia a le ua leva. Faapea latou lea ua liutino mai ua liutino mai KB ia. A mea ua liutino KB alii ia. Ia moe faumuina ka alofa Kauilili. Ua lea la iloa mai tamaitai lea oe. Uhu! Oi le ke po se teine po se tama moe. E pei a o le i kako ia moe a kau ia moe a. Ia moe moe faumuina. Mai malo Tauiliili ia pena foi i Luisa a. La ka o le pese, se ta talanoa le pese lea ta nei a. Mai ua le La le uiga o le faamatalaga lea a Troy Leuenberg o le Flat Earth faamolemole. Po o se igoa, po o se igoa lea o se faaili, po o se igoa o se pese. Ia, Po o le a tonu lava oi, le ke le iloa la po o le a le uiga a flat F masalo e se uiga lea o le upu na o le po o le uiga na o le upu a flat F a. A se koe fea fea o i ai o le mo tupu. Se tuu age i lalo, tuu age fea fea o i ai, fea o i ai le lea a flat F faamolemole. Fai mai o flat F. Lona uiga po o le lalolagi foi lele matua flat a. Se pe foi lele e tailo i ai a. O le loku fia po o se igoa o se pese, po o se igoa o se faaili, po o le a se, po o le faaleoga o lona suafa. Ia, flat P. Oi, ia lea ua ka'u mai flat P, flat F, luga Troy flat F. Ia ai mamao ma le nuu luna. E la kau ia la faatalofa atu i le vaega. E si le pa ka me i mangua le i sau ia Lunenburg e faisikalo i. Oi, e lele o faatalofa atu i le vaega uma le mafuta mai Christina Sengia Liuliu Maninoa, ia ma Samantha le malo Troy, o Troy la le faigoa le vaega. Ui lea le foi koe sau i talofa lava, aua le popole, seki aka kou. Faafetai tele lava. Faafetai lava mo le malamalama foi o le ma ua nei ua na o ni auauna faatauvaa o lo o taumafai e faaleo atu o outou suafa ia e tusa ai foi ma se mea o lo o faapea ona mailoaina. Sao lelei lava. Lea ua fai mai oi lea ua lea ua toe tau mai 22 minute te ai le itula i lea ua fai mai sao lelei oe Tauiliili. Hannah Wesley, mai talofa malo soifua maua lua susuga, malo tautua atunuu, faamanuia le Atua, tulai mai foi le foe i lenei vaega o le po. God bless. Ia, tena. Manatua e manaia pe afai e te comment mai, ia ma tau mai po o fea mea na te mafuta mai ai. Ia, na iloa ai foi le maua, po o Amerika, po o Australia, ia po o Samoa, po o Niu Sila, po o fea lava le lalolagi na e te mafuta mai ai. Ia manaia foi le tonu na, ia tusi mai ma le taimi na i le i le mea o lo o faapea ona se i faaofo atu le alii lea o Mr Gago i lou iloa o le mea i lou iloa o le taimi na ua ta i le tou pitoga a la e tou tusia mai ai i. O le mea la le sao i le faamatalaga foi lea, e i ai mata ae le o autilo. Tulaga la, o lea ou te faapea lava au ia, ou te fai atu faapea, pea au i le taumate. O le, e le mea e kupu mai, o le fai atu i le kau, ese le mea lea o le leo, e mea ka pe le leo, na, sa. O le faapea au ia, e i ai se isi foi lele masani lua talanoa i Amerika. Ia, ae i taimi ia faapea, faapea, faapea nei, i taimi nei o le po. Ae lea ua kei lava atu. Leai, okay, e le o se talanoa po foi lenei E le o se talanoa po foi lenei tagata. Ia, lo fai mai tamaitai na o se mafa mai o ia la Inikia. Mai o ia la Inikia. Ah, Inikia, okay. Ia, masalo po o New Delhi, po o fea se vaega o Initia o lo o faapea ona i ai ia le tamaitai lea o Samantha Morris. Mai la Inikia i o le Iotara. Ia, faafetai lava le tatou atunuu mafuta mai, ia, ae, e, le pese lea, e te le iloa foi ia le, le pese lea, o le a sau, o a taimi e te masani afai e te tiute nei o le tatou alaleo foi na e te tiute me e tautua ai le tatou, o a taimi e te manao e tae ai le pese lea? Ia, ou te iloa lava i latou e fiafia i pese faapenei, aemaise lava ia le itupa lea o le tamaitai. O i latou e fiafia tele i pese nei love songs, ia ua manatua foi o fatu o tamaitai, ia e tele lava i le alofa, o le alofa lava i latou, ia o lea la atonu o pese foi na latou te fiafia i ai mai lea afiafi i lea afiafi. Atonu lava. Ia la ka oe ka se isi pese. Masalo e toatele foi latou o lo o mafuta mai. Ia, masalo o le isi oe le masani ona fai lau program fai o le ataata mai. Ia, a ou te fiafia tele i te faalogologo atu ai. E i ai se taimi ona fai lea sau ataata mai i ta polokalame lea. Matua fai te mafuta mai. O le mea faatasi ma le afioga ia Taulii Petelia, e tasi foi o alaleo o lo o auauna ai o ia. Ia, manatua e le o na o pea weekend e te. Ia, o taimi avanoa lava ou te ou te galue ai. Ia. Ia, e se whamakala i whala e lo, lo, e sau ataata o ia i te taimi nei, a se o la koe sia. Leai, leai. Le taimi nei, a pe ma ia kusi mea foi le e faa, e faa, e faa, e faa, faaaoga ai le, ia le, ia le mafaufau foi lea e toleni mai, o sina faamalositino mo le mafaufau a. Ia faapea la o lena e te faalogo faafofoga mai, a o sina, o sina puzzle lea mo oe, a, ia po o sina mind twister. A faapea e 3 itula, e eli ai e ni tamaloa se toatolu ia se pu, e 4 futu lona lautele, 4 futu lona loloto, 4 futu lona umi. E fia, o le a le umi e eli ai le tagata e toatasi se afa pu? Wow, wow, ia. Matau mai, a faapea e 3 itula, e eli ai e tamaloloa e toatolu ia se pu e 4 futu lona umi, 4 futu lona loloto, 4 futu lona lautele. O le a le umi e eli ai le tamaloa e tasi se afa pu? Ia faapea e te silafia le tali, ia faasau i luga o le tatou Facebook Live lea, se i tau saili atu ia se tatou pese lea e susuga ia Mr Gago. Ia, la ka o ka pese atu ia si vaega si koe le fatalofa talofa from Washington e le mafuta mai lana read. Ai talofa from Washington State is 2:10 a.m. Pena foi ia Female Lines, so I'm back. Ia na female sa sa alu se mea. John ia la ta no vaega. Ia pena foi ia sa o lei manga ma ka upu Fred F ka ku kala ngo ia po le ase manga ku ia ka Samoa. Tua uta fale agaga. Oi fale agaga le mea. Fefe ia me ia tano fale agaga. Ia pena foi John na mai inkia mai o Tara ia mahana i fele loko ru mafaufauga. Inkia mai o Tara. Tuna tano ia pa fatai lava tuna mo mo ngatane tano ai mafuta mai. Pena foi ia ale ia ka mai lo pesi la fatai lava. Na la kau. Ai ko ko fa e moi fo. Samantha Morris nga sau mai ngai mangele. Ia. A faapea e 3 itula, e eli ai e ni tamaloloa se toatolu, ia se pu e 4 futu le umi, 4 futu le loloto, 4 futu le lautele. O le a le umi e eli ai se tagata se toatasi, se afa pu. Ia na, ia na la ka ko pese a foi mai, mai lau tali, lo mai kali isi vaega ia, ia pei o te vai o te sese, o ko sese o latou tali la mea. La ka ka pese la, ma tua le ata ata, ia mana mia lava tatou le ata, ale aka ka mai mango le kaimi a, pe a le ata a, pese o le ata me pese mai ai, o mai, o mai loa, mi ka lo fai, o mai pese, o le vale o mai le vaega o ka lo fai, o mai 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 la. Another one. Hey, Tenny Samoa. This song is for you. Ata ata mai teine. Mana na pese man love king ma pese na fama e aka aka pea ata ata pea la fia tauri ili e le pese le e mai o le pese fe mai o le ata ata pea makua aka aka pea ai se ka aku i se ka aku ta pese le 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 se vaku fere sau fa a se ka aku runga i le ta atu va he ma futa mai a le pese le ta atu nei fai mai ata ata pea oe lau pele a matua le tasi lo matua matua inga a e se lau lo ka ma se lau mo tupu tausaga. O fai aku le iai, fai aku iai, la lau secret, la le secret o lau alai o ne mafua e o le tulaga o le umi o lou soifua. A fai mai la kali, o le ataata. O le ataata. Fai aku soli a. Ia manatua foi o le ataata po o le loto fiafia ua uma ona faamaonia e le gata foi lea i fomai ae ua faamaonia foi e le Tusi Paia o le iai o se loto le loto lelei ma le loto fiafia e tele sona sao foi lea i le mauaina e se tasi. Ia o le mea foi lea o le soifua maloloina lelei. Manatua foi a faapea e te ataata e na o le 12 maso o foliga e te faaaogaina. Ae a faapea e te faauuu e 42 maso o lo o e faaaogaina. O fea la lau filifiliga e fai? E sili ia te oe le faagalulue o le 12 maso o foliga pe sili ia te oe le faagalulue o le 42 maso o foliga? Ola te fesole. Ia na e masalo le o ese le manaia foi o se lesona lea ua maua mai e le gata foi ia te au ia, ia a o le toatele foi o latou le mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app, pena foi ma luga o le tatou website, pena foi ma luga o le tatou YouTube channel, ia pena foi ma luga o le tatou Facebook lea. A masalo o le a vaega uma le le i tulaga na foi lele o le faauuu ma le a masalo la a faapea se koe fai ifo le le se koe koe faamanatu ifo lava ia ia. Mataulia foi ua uma ona faamaonia e le gata i saienitisi ma fomai popoto, ae o se mea ua leva ona tau mai e le Tusi Paia. Ma le Tusi Paia, o se tagata foi lea e fiafia lona loto, e mafai ona leleia lona soifua maloloina. A ia mataulia foi ua uma foi ua i ai le suesuega a fomai fai mai, a faapea e te ataata, e na o le 12 maso o ou foliga na ua e faaaogaina. A e a faapea e te faauu, e 42 maso na ua uma ona e na e te faaaogaina. A o fea la le mea e te fiafia e fai i lou foliga? A faaaoga na o maso e 12 pe faaaoga maso e 44. Ia le gata foi lea o le ataata o se gagana foi lea faavao malo. A e tusa e le manaomia ona e tautala i le gagana a se isi ina ia malamalama ai se isi o la e te ata atu ia te ia. A o se ata e tau atu ai o oe o se tagata e faaleuo, o oe o se tagata e you know, e mafai ona e atinae ia se faia mafana foi lea ma se tagata. Ia pe a foi lea e te ataata. A ua mataulia mai le faamatalaga o le ataata e leai sona leo ae tele se feau o lo o faapea ona momoliina atu e lau ataata. Ia na o vaai le iso le fefe a le ua maua ai foi o le tasi foi le mea lea sa e aoga ai foi le mea tau a mea tau fomai foi lele o le filosofia a ia a maso la ia taunuu ai maso ia mai le sami le taumafa le oka isi maso ae faa ae faa faafaiai isi maso. Leai, leai, mataulia o maso na e le tutupi o tatou foliga. O maso na e kaukau mai foi ngai. O le o le confused mai le isi vaega le fai mai po fai mai pe 44 maso ia la ai. Pe ua lava ka. Lau fai atu a mea ke alu i le fale oloa faatau mai nei au taga maso e leai, o maso o lou tino, o maso o foliga. Ae le faapea o le alu taeao i le dairy lea e faigaluega ai ia Morris lele le le initia mai o Tara. Ia. A pei a pei e fai mai e laiti maso e te faaaogaina pe afai e te ata. Ae tele maso e te faaaogaina pe a faauu. Lona uiga la a tele maso faaaogaina, lona uiga e leaga ai lou tino. Sao lea? Ia, mataulia oe e vave ona ona pei foi lea e vavai i lalo ou alafau ma faapena. Mataulia o ai se isi e fia faanoanoa? Tele ma anoanoai mafuaaga o lo o faapea ona i ai i le lalolagi nei tatou te ataata ai. Manatua, ia e ataata atu i se tasi aua e te le iloa pe sa faapea i mai lona aso, a. E le iloa pe sa i ai, pe sa leaga le aso o le tagata lena, ae e mafai ona suia e lau ataata. Manatua o lau ataata e leai se tala. O le a la le mea e te popole ai ae ataata. Mea tonu lava. Ia, a la ke le atu le tali o lau fesili po ua maua se isi ai. Ia, o lea ou te vaai atu lea ua maua mai le tali o le ta fesili e le tamaitai lea o Troy. Troy. Troy Lundberg. Yes. Ia, e sao lelei lava ia Troy, manatua, e leai se mea e taua o se afa pu. O le pu lava le pu. E le mafai lava pea, ei, ia la ko avatu le suo le le eli foi se tatou afa pu. E once e pu, pu loa. Ia manatua foi e e ou te le ou te le auai i lou finagalo. Manatua fai mai 2 futu. Ia fai mai eli se eli se tatou pu na e 2 futu le pei ona tele na tanu ai tatou pe a maliliu. Ia e tauaga ia i lava se manatua e E leai se mea e tau o se afa pu, ae lak o le eli le pu e tusa pe na o le afa inisi le pu, e tau o le pu. E le mafai ona e faapea ko se tamai, o se afa pu, po o se tamai pu. Ia leaga e i ai mea o le pu lapoa, pu laitiiti, toe pu tele. Nga ua e talanoa mai la i le faili foi lea pesega ma le faili. Aloisa Fuimaono, faafetai lava maso ai ma maguku faapena, ui fai mai foi moe famuina ke lava le soga KP nga la maua i nga. Ui fefe. Ui fetalofa le susuga Failautusi, Tiatia lele e mafuta mai, ia fetai Failautusi. Serafina Nancy no lava a maso 12. Oi, Ia, ngai se ia la Ser, ngai silafia lelei lava e Serafina. O se mea atamai, le faaaoga o maso e 12, nai lo le faaaoga o maso e 44. Sao lelei. Ia, Hana, Hana Wesley fai mai o le fualaau sili lava na o le mata ataata e uma na faifekai lava, ia, ua leai se taimi e faitau atoa ai. Fai mai, o le mata ataata taimi uma ae ma au na sa ou fai atu o le pu atoa. O ia la, o ia la, fai mai, fai mai, o ia la sa fai mai lana tali o le pu atoa, la la e sao lana tali. O le pu atoa lana tali. Ia, pu le lea. Pu atoa. Ia, e pu atoa. Le la sao lana tali. Le o le sao, fai pena foi Luisa Maono, hey baby finger ka, pena foi baby Luisa ataata mai, ia ma Lana Reed le ata mai. Ia ma toatele latou le ataata, ia ma tai o Hannah sa Wesley me ataata atili ona au lei matili ai lea. Look young, e sautusi paia faanoanoa e mamago e ivi, ko anga la ia ataata, lelei ke le ataata mai au e. Pena foi te tamaitai. Ma latou mai ia mafuta mai faafetai lava Rupi a ia aoga. Fai mai malo bro, mitigago a mai manuia faasausauga le afiafi. Faafetai lava Rupi, faafetai lava mafuta mai Rupi a ia aiago. E le tagata lona vaai atu o le faapea ona faafofoga mai Washington, a. Ia. A po o Washington DC le faafofoga mai ai po o Washington City, a. Masalia foi o le laumua o Amerika o Washington DC, DC, a. I, a lea ua tau mai mai, masalo pe tusa le taimi i nā ma California, a. Ia ua lea fai mai o toeitiiti lava tā le lua, ua tea ea le lua. Ia, a o masalo Washington e manatua e kai pei ia Inkia o Tara la sa mafuta mai mai tala. O Washington o Tara, a. Washington o Tara, a. A faafetai lava mafuta mai latou, malo mafuta mai faafetai lava a minute le atunuu, pena foi o ke le pei atu mai tau Esther Asi le te atu le fai mai Facebook user. A, Ia, Tami le lakao, lakao le. As ka pese ka ko mai le ia fa ka ko aka aka mai. Ia, ia, na, le la, le ta atu pese lea, se kia maso sulua, pena foi molo mata. Pese la ka ko tami nei. Pese la ia tu nga, pese la ia le kele nga mo e ta tu whanono. Aua, me ua uma mea uma. A mo tātou pese lea, ia na i te whaafonga mai le se tasi foi lea taleni a le susuga a le Afioga ia Tauiliili Petelo Lia, o le ataata. E le fai la kala malie. Aua, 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 aua lava nei alu ese. Not DC, ia. Stay. Pele mai. Pele mai. Le fale taavale le I Autos Direct Limited. I Autos Direct Limited. Faafetai le afioga i le Aupepe Jova Anna. Le Aupepe Jova Anna, le director na. Le telefoni lea o le 021 0325921, 021 0325921. Pe te sui fale latou address lea o le 318 Great South Road Manurewa. Lena license, any license, own finance, no more lending. Manatua le telefoni, 0926 4845, 0926 4845, po o le 318 Great South Road Manurewa. Le Pacific Fresh po le fale oloa pula ua silafia e le mamalu o le atunuu, 423 Roscommon Road, Glendale, Manurewa. Tele oloa faamama avega mo oe ma lou aiga. Afio mai loa ma tala mai aao, aua nei e misia latou faapitoa i vaiaso taitasi. Faafesootai ane le tamaitai pule ia Jazz, numera o telefoni 09 269 6105 po o le 021 400 510. Le Pacific Fresh. Le Sunset Auto Limited, le fale ni sinia ina le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki, 276 051, 276 051, po o le 021 047 3543, 021 047 3543. Wow Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau le new and used cars. Matua, 81 Huia Road, Tiotou, mo le faiga o sa i lenei taimi o le tausaga. E na, just go, just go. Le tena le Oli Club Social. Music from Young Love Band, feature mai DJ Leo, MC Paul's Express Entertainment, le Siva Moa Dance Group. Tua, le siva na a le tatu tena le Oli, e na o le afaia lea i le Asofia. Asofia, Asofia, aso 2 o June. Aso 2 o June, ia po le aso 2 o Iuni, na na fai e le tatu siva na 10 tala le fale, free raffle hot bottle ma le cash prize. Matua, aso 2 Iuni, i na le Club Royal, le tatu siva na uni ngane atu ai, le tatu siva na a le tatu tena le Oli, Club Social. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o Voice Samoa, Toga ma Fiti se taimi vave lava. Asiasi nei loa le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. E na o nisi na o tatou faasalaga pisinisi na e pei ona e faafofoga mai ai, ia o nai kamupani lava na o lo o lagolagoi malosi le tatou alaleo pei ona e faafofoga mai ai. Afai foi na e te mafuta mea, aua ne i galo ia te oe le social na a le teine o le oli na e fai i le aso 2 Iuni i le uma, e uma le aso Toonai nei, a o le aso Toonai le la tea, le la Queen's birthday. Le fai ai le social na a le teine o le oli, fai la na i le tatou Club Royal, 57 Cavendish Drive Manukau, ia na o le $10 le ulufale, ia ae fai mai faafiaina oe le faaina le Young Laos Band, pena foi DJ Leo, ia ma le vaega na le au siva mua. Ia na, le gata i lea fai mai o le $10 na, e te alu ia i tonu, ia e ke maua foi lou avanoa e te manumalo ai ma le raffle na i ai. E gau pii atu ai lau tiki, numera o lau tiki, e te ono manumalo ai se tino i tupe, ia faapena foi ma se hot bottle, po o le whisky, ia po o le fagu malosi. Na, o nisi na o tatou vaafiaga na e pei ona faafofoga mai. O taimi nei ou tulai mua afa tonu lava ni tulai iva. O le hot bottle po o le hot koi. E ala ko aka. E kau ma faamalamalama lelei tatou hot bottles, ia ua manatua foi o aso malulu nei. Ia ke ua laku se faapea o se fagu whisky. Ia laku kui foi se fagu vevela foi le. Ia na, se fagu vai vela faamalulu ai, faamafaga ai. O le mea lava lea sau ai le tatou advertise fai o le hot bottle. Ia o le ala, ia manatua outou le le ia ou te le iloa aua outou le le tele na tou na aemaise lava latou le mafuta mai pe na foi lau afioga. Le o le a le o le me ia masalo o le whisky fagu malosi. Ia kau le hot bottle, ia o i matou uma lava faapea foi i tatou, tatou te malamalama ma silafia. Ia o lo o faasino atu lea i le fanu malosi. Ia ae pei ona ou fai atu, e ao lava ona tatou faaeteete. Ia ua maitaulia oe a faapea nei te i ua oo atu i le siva lea ae te i ua oo i le po lena tuu mai se fagu vaivela. E le mafai ona ou molia outou foi lea mo ni faasalalauga foi lea tau faasese. Ia aua na ala atu le faamatalaga, ia o le hot bottle. Ia e alu atu i luma o le faamasino, omai faamasino. Ei, o le a le mea ua mai? Ua fai mai le vaega lea, o le atu i le siva lea, malo e maua lau hot bottle. Ia mai, mai, mai la outou. Ia o le a le igoa o le mea lena, o le fagu vaivela o le mea lena e avatu. Faatalofa atu ia Ohana Matautia Lave Tiga, ia faapena foi Fei Mei Linae Searle, ia faapena foi ia le tamaitai lea ia Neems Junior, is it Neems Terry Junior? Ia faapena foi ia le tamaitai lea, isi tamaitai lea ua leva ona ou vaai atu o faatalofa mai, o le tamaitai lea ia, ua galo foi, galo foi ia te au le suafa o le tamaitai lea na faatalofa mai analeila. Ia e faatalofa atu foi ia Ruby Aiago. Oi, o Tiumalu, Tiumalu, Tiumalu. Ia, ia Tiumalu, se tamaitai lea o Teuila. Teuila. Teuila Tiumalu Von Von Cobell, ia faatalofa atu ia te oe, ia ou talitonu ua leva ona ta masani foi lea i luga o le leitio lea ou te faigaluega ai. Ia e faatalofa atu ia te oe, mea sili lava o lea matau atu o lena lava e te mafuta mai, ia aemaise foi o lena foi e te manatua mai ia au nei. Ia a o lea sa talatalanoaina le tulaga foi lea o faamasino. A o mataulia e faamasino, a. Oo loa i le isi aso lena, oo loa i le isi aso lena, fai loa le faamasinoga, a. Ia, ua tulai loa le loia lea, a o le loomatua la, e fai lava si matua tele o le loomatua, a, ua o ia lea e le molimau, a. Ia, e fai atu loa le loomatua foi lea o le loia le vaega tetee, a. A, tina, e te tagai atu i le loia lea, e te silafia le loia lela, ia ua taupulapula atu ia si loomatua, a, taupulapula atu le loomatua ma vaai, oi, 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 o Sione la e tu mai o. Oi, se Sione, aua i ka fēfē e ia te oe lou mea, lou mea isu pe kafe i aso la e te ka moemoe solo e leai sou ofuae ma, ma e gagoi moa ma e kū paipa ma, oi Sione, Sione, aua i ka fēfē, ou te le talitonu ua e tulai mai o. A, ia ua tala uma o Sione, ua lau uma mai e le loomatua lea, a, ia o Sione nei ua le iloa po o le a lana tala la fai. Ia oo loa i le taimi foi lea e tuuelai ai foi i luga Sione foi lea e fai ia lana, voia foi lana ia finauga, ia na fesili mai le loomatua lea, a tina, E te silafia ia le loia le autetee ua tutu i lalo ia le maketiaka o le toeaina loomatua foi lele mautilo tu mai le loomatua, oh, oi, oi o Kavika, oi ka fēfē e Kavika, ka fēfē ia Kavika lou mea, lou mea moe kolo lava, lou mea gaoi, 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 gaoi kaamu ma gaoi popo, oi, oi ka fēfē ia ke oe, o e o uma ka malolo e, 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 e fai maomaga, e alu oe e ke, e ke fai kuikui ma e fai o mea uma faapena, a, o, o, o poga uma o, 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 o Kavika ua lau mai le loomatua, a. Ua, ua uma loa la ia lea, ua, ua pei ua tau le iloa e nai tama ia migoi, a. Fogo mai loa ma le faamasino foi lea i, i, ia Kavika ma Sione, a. Sione, Kavika, omai. Savalivali atu loa le toalua lea i luma foi lea o le faamasino, a. Fai atu loa le faamasino ia Kavika ma Sione, faalogo mai se isi, faalogo mai oulua, a. Faalogo lelei mai lava oulua. Maga, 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 o ou faalogo atu o fesili se isi o oulua i le loomatua la pe na te iloa au e. E falepuipui ma le tagata o oulua, pe a faapea ou te faalogo atu oulua fesili i le fafine. Logo Mika e uma aku mea le faamasino. Faafetai lava le susuga na Petelo Lia tusa foi ma le tatou ataata. Ia, ae faatalofa atu vaega le faaputa mai Penani Vale, pena foi o Hana Matautia lava i tiga. Louku, fai mai o louku, fai mai o kaukai. Ka tele o mea sa fai le loia muamua. Ia, ia. Pele sa. O kau pō raro le maka lo makua mau kilokilo. O ka fe, o sionge la ko mai ole. E ka fe fe ia sionge lo me mai kolo. Ale alo mafaufau i pe ana faapea e ta'u le faamasino pe. E o ma fai faamasino. Fai faamasino e kelanga. E fale puipui se si o le kelanga. Oi lo. O tala atu le vaega lea i fai ma fai mai line okay sione lo mea ui fe ua ta'u mai lava ia ko kai si. Pe la fe malo le pesto faafetai lava. Pe la fo hana matautia lava i tiga fai mai lo mea fai pe sione. Ia nga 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 nga. Pe na foi ma le popo mai le vaega. Ko alo alo pe kusa le sionge le ma le sionge le si si le vaega le. Ia ma le si sione mai lo mea ku ki ke. Ia ua fe. Faatalofa atu mai tai lau vaele sala tutunoa talofa malo le tautua atunuu faafetai lava vaele sala tutunoa le mafuta mai i ga i le magele i le magele mafuta mai tamaitai lea. Talofa le lua vaaselua ia tamaitai lea o fei mai fei mai linae au kaukai. Pena foi le susuga ia Nuvea Fuamatu i matua le susuga lea ia Nuvea na i Manuleua. Ia na te vaaia le aoga a James Cook ia sekulaki foi lea i luma. Vaai lau sauso i le aso muamua Iuni i le Arata maua foi faailoga manumalo i se teine faiaoga uso. Woohoo! Matua o ia la la i ai o le aoga. Kingi faiaoga mai fea? Faiaoga. A fe sole i ka faiaoga i o James Cook. James, oh, James Cook. Oh. Matua le o ia le sekulaki ai o. Oh, okay. Manaia tele la i le mea lea, masalo a toatele latou e taumafai atu e o atu i o. Nga le malo latou le teine faiaoga. O le spare le alii lea. Lana spare. Matua o spare uma ai le avatu i o. Lea la e malo ai se isi. Talofa atu ia Hana, pena foi Troy, na latou uma le mafuta, mafuta mai latou uma lava mafuta mai. E se isi ua misi atu, ia lea, te vaka lea fai mai ka aku a. Yes, ka pese mo se vaka mo le susuga lea ia, oi foi le talo ia. Ia lea, lea, Troy, o Troy. Ia, po fea next door pe fua fea i sa mea. A pena foi ia tamai susuga ia Nims Terry Tuna, ka mai le. O le next door. Oi le ngai. Ia, e tusa le fai mai o nga po fea le next door pe fua ngai Samantha. Ah, okay. Ka ro next door man kuanga lo le siu ngali le nga. Ia, ia. Ia se uma ia ka o Skype. Fa fa uma. Ale se ka uma se Skype. Ia, atu fatalofa atu la ia Nims Terry Tuna. Ka mai le pesa nga o le tatala le tafa mau tio failua. Oi se uma la ka aku. A temi nei. La ka aku ka aku le pesa le te vaka ia masalo o ka si tasi lua tolu fa ia ka aku toto atu ia le te vaka. Ia, mana ia le pesa pe. Kikila atu te lalolagi. Kikila. Ia, o le pesa lenei e taina faapitoa atu lava mo le tamaitai lea ia foi si suafa se teine lea na Lunenburg e po. Ia, Troy. Troy. Troy, ia. Okay. Ia, Troy, ia, na, pe, o ia na le sa manao le pese lea. Ia, Troy, faafetai lava mafuta mai laga tele o latou uma lava na, ia, la ko pe ia le mana le pese lea, e pe mai pese lona lua pe a, ka ko. Pese te vaka, ia. Ola. Ka mai ka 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 ma se ka. Next door. Ba ai ai o le manaia. Ka ma fai ponga keiti ma. Ata ata mimita le loto. O le te'e, le siva mamalu a tatou. Alo, alo, malo sia. O le siva mamalu a tatou. Alo, alo, Galuega lea o le a fai mo le aiga. Is it on? Ia, e pei ona faafofoga mai ai, o le siufofoga malie lena o le Tevaka, ia pei ona faatalosaga mai ai ia le tamaitai lea, o le lea i ai lona pe se suafa Shamani ea. Ia ma lea la ua tulai mai le tatou taimi ua toe 20 minute ona tala ia lea o le itula e 10 i inei i Aukilani, le mea o lo o faapea ona faasalalau atu ai le tatou faasalalauga i lenei foi itula afiafi. Ia ma le talitonuga o lo o faapea ona lelei fuafuaga o lenei foi afiafi i so o se mea lava, ia o lo o faapea ona maua mai ia tatou faasalalauga. Ia i se taimi mulimuli o le a faapea ona faaauau pea ia tatou pesepesega, ia o le taimi nei o le ataina atu ia le pese lenei mai ia Sam Chukun. Ia ma o le pese lenei e taua o le teuila, ia talosia ai tequila, sorry, o le tequila. Ia na o se pese foi lea e tau faamalu ai ia lenei foi afiafi, ia aua e faapena lava le tatou polokalame o sina mea vave, o sina mea tuai, ia ma sina mea faatopetope, ia ma se tama tuai lava lea. Ia usi mai lau faafofoga le pese lea moe. O le Tequila Sunrise. It's another tequila sunrise, staring slowly across the sky. Say goodbye. He was just a hired hand, working on the dreams he planned to drive. And days go by. Every night when the sun goes down, just another lonely boy in town, and she's out running around. She wasn't just another woman, and I couldn't keep from coming home. It's been so long. Oh, and it's a hollow feeling when it comes down to dealing flames. It never ends. Take another shot at courage. Wonder why the right words never come. You just get numb. It's another tequila sunrise. This old world still looks the same. Another frame. Take another shot of courage. Wonder why the right words never come. You just get numb. It's another tequila sunrise. This old world still looks the same. Another frame. Ia lena se whakamaria nā le susuga lea Sam Chun Kun ma le pese na e pei ona e faafofoga mai. E se le manaia foi lea pese a lau Afioga Tauiliili, o le pese lea le pese ua leva. O ai tagata tonu e ona le pese le original? O le pese lea o le pese o le faili foi lea le Eagles, ia o le Tequila Sunrise. Ia o le pese na manatua foi ai ia le vaiinu foi lea po o le lea na taua ia le hot bottle. Ia mataulia la i ai le drink nga ia po o le vaiinu e tau o le tequila. Ia o le pese la lea foi lea i le oso mai lava o le la. A o la lava e tequila, it's another tequila sunrise. Ia o lona uiga la o le mea lena e, o le pese o pei o se pese foi lea e faamatala ai ia se tulaga foi lea e faanoanoa ia po o se tulaga foi e fai ona taofia le mea nei e taua o le tuua toatasi. Ia mataulia foi o le toatele o tagata e tapa i le tama lea o le vaimalosi e faagalogalo ai tiga ma mafatiaga. Ia e oso mai lava la le la, ia o lea lava e tekila lava lau tama la i koga o le pa. Ua ala foi na talanoa le pei ona faamatala mai le afioga ia Tauiliili le hot bottles. E pei ona le mafuta mai le tamaitai o Elini Masago ia tonu lava lea le e ona le tatou teine o le oli. Le pei ona i ai le latou price la lea o le hot bottle e pena foi le tino i tupe pe afai e te manumalo i le latou raffle. Lea, manatua e $10 le ulufale, manatua le aso 2 Iuni. O, atonu la o se mea lelei le fesili sao lava la ia i latou nei e, a, ia aua lea sa tatou taununumi foi lea. Ia po o le a tonu lava le mea hot bottle lea e manumalo ai se tasi. Ne i te i ua mimika atu se isi foi lea faapea o le a maua sana fagu malosi, ae latou i o maua lana fagu vela foi lea e faamafanafana i aso malulu. Ia, aua e manatua foi, ia, e so o se ituaiga vevela lava manaomia e tatou, aua o la e malulu. A, ia pei la, ia, ae faafetai o lea e mafuta mai le tamaitai o Ilini Masago, ia tonu lava le ona le tatou general, a lea pei o fai mai, se faaaoga ai foi lua common sense, me faaaoga ai foi common sense, me faaaoga ai foi common sense. A, faafetai lava Ilini Masaga, ia o le hot bottle, ia masalo ai se fagu foi lele malosi o le whisky, ia manatua e tele lava tatou fagu malosi, ia pei ona i ai. A, Tauiliili, toatele vaega lea o lo o manao mai i tatou pese, faatalofa atu ia Molo Matafeo le mafuta mai, faapena foi Serafina Nansen Nonu, fai mai, please alofa atu uo ma paaga, alofa atu si au baby o Luisa, mata uo uma faapea oulua. Ia faafetai lava ia Serafina. E i ai foi se taine lea na manao mai lana pese lea, o le a foi le pese lea, o le... O le ua Melea Ita. Melea, Melea Ita, ia, a faamalie atu lava ia Fai Mei Searle, ia e i ai se taimi mulimuli mai e le o toe umi, ia ona e faafofoga mai lea i lau pese pei ona e faatalosaga mai ai. Ia, a ke kili o ke ta pese o le vaega lea ua moli manao mai ai. E foi le susuga ia Nims, na manao mai le pese foi lele a le susuga ia Tofailua, o le tatala mai le avei. Ia, pei o le pese lena lea manao mai, ua tau fia tatala le avei a le alii. A, ua oo foi le taimi e tatala ai le avei ua Aua, aua. Umi foi. Ia, manatua, manatua, manatua o le mea lena, fai mai upu a le Tusi Paia, o lea ua faatasia e le Atua, aua ne i tatala ai se isi. Faaekeeke la, faaekeeke. Vai ui a le manaia ia o le, ia, manatua la, ia, e sao foi oe, ia, ae a faaaoga le common sense. Say, don't be too serious. We're just kidding, okay? We're just joking, okay? We know what hot bottle you're talking about, but just... Ia, a le fai mai o le fai mai le ke le susuga lea ia Nuuvea fai mai, ai le iloa po o se fagu susu vevela. Vaai ai, a. Ia, e sao lelei, e sao lelei lava, e tau lava ona tatou faaekeeke i mea faapenei, a. Ia, aua e tau, aua faapea ke ua molia i ni faamasinoga. E le, e tau le ku, sorry, e pau le matou tala o le hot bottle. Ia, aua le lope la, la koe kua ki mai le fagu vai vela mai. O le hot tape. Oi, le manaia, fai mai tamaitai o Serafina o le hot tape. Ia, ae, o le Jim Beam, ia lea la ua faailoa mai, ia, lea la faatoa faailoa mai. Ia, o le taimi lea koe fai lau faasalalauga, aua la ne i e faapea foi o le fagu, o le hot bottle, ae fai o le Jim Beam. Ia, aua e... E manatua e toatele foi latou, e manaia foi le aumai faapea o le hot bottle, leaga e toatele latou e le inu Jim Beam. Faapea latou, so latou i o e vaai pe ese, ese mai se isi hot bottle lea o le a sau ai. O se mea asu mai o maka. O se mea fai mea o maka se asu. Manatua e foi tatou i Samoa ona malulu, le tele na faaaogaina. A, i le po, ka ma tele lava na moe toatasi. A, mo le fagu pau foi le vevela le masani e fusia. Ia, le fusia ma le double bed. Ia, malu double bed i se taimi mea faapena. Ia, a o kaka loa la i double bed ma mea nei o kuaʻoi. E i ai ia, e i ai tamaiti e toalua. E i ai la tamaiti e toalua foi lea la sa finau. Fai mai ia le isi tamaitiiti, ke laga oe, lou tama, o lou tama o le sifi o Palaai. Sifi o Palaai lou tama. Fai atu le isi au tama na, o le a le mea alai mea o lou tama o le sifi o Palaai, o le a mea fai? Ke laga oe, o lou tama, e timu loa papa fai titili emo uila, alu loa latou lafi i lalo o le moega. Ae fai mai le isi tamaitiiti lena, eish, ke laga oe, e le taitai lava la ona tutu le palaai o lou tama, o lou tama i le palaai o lou tama. E a? E sili atu ona palaai lou tama nai lo lou tama. O a mea lou tama e fai pe a palaai? E ke laga oe, o lou tama o le sifi o Palaai. E alu loa lou tina foi lea e faigaluega i le po, alu loa moe ma le next door. Boia, boia, boia. O le palaai lena, o le palaai lena o lou tama. O le matuai fefe lava o lou tama. Ola, ola, e so le fefe toatele o nei tama ia fefe. Momoe a latou ma le next door fefe. Pese la pera pera mo manao mai le tamaitai o Serafina Nansen Nonu. Fai mai e ka aku fai mai a fuli mai lo tua. Ia masalo la po o le taimi la lena e ta te o le fai ka toast ma mea faapena aua masalo pe ta te foi mai e ta te o ka foi mai ai le uma le pese le pese. A taimi nei ia lea la ka talanoa atu i le isi afa o le pese a le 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 masalo lau lau faapea ia i suafa o i latou. Mo e faamaina o le fagususu povi vevela. Ua fiafia. Ia, se vaai ai, e vaai, e vaai la i ai, e kele lava le mea e mafai ona faauiga i ai, e tau na maoki. O ka, o ke, e ioe uma i ai le auvaega lea e faafofoga mai, e tau na maoki lelei, ina ia o atu lava, o le mea na foi aumai. Ia aua tau le hauporo, oi, sorry. Fai atu la lona uiga o si tamā lea, e fefe foi lele moe koe ai maalili. Maalili. Le alu ai moe next door ai e maalili. Fefe, fefe, fefe. Maalili. Fefe ma le maalili. E pau ai fefe. E vai ane kali. O lou ka la. O lou ka la. O lou puama o le fifi, o le sefe, o le sifi o sefe, o fefe. Fefe. A o ai le next door, o ai le, o ai le toatele nisi o next door le o galu e moe i o next door. Ia, o luga le pau le mea kalokalo i le toeaina talosia ia pāpā fai kili ma e moe i po uma. E, ke vai ako le ua interrupt mai le kako live. La mo tupu ala kako pe tal tato pese lea. O le susuga lea Felice Mikaele. Pei ona e faafofoga mai ai. Ko ka manaia o lea pese a pei ona e faafofoga atu ai. Pese na lea sa manao mai tamaitai o Serafina Nancy Nonu. Fai mai e tā atu le fai mai please alofa atu ai uo ma paaga alofa atu i si au baby. Fai mai lana baby lea a. O Luisa. Luisa o Mata uo ma faapea foi ma oulua. Faafetai lava a. A o le pese lea pei ona mo le mana. Pau lava le vaega o le baby lea ou te fiafia atu i ai. O le o le faapea oulua. O ia. A se o te ka ka aku lava le tulaga lea i le pese lea manatua e tele foi na e tāina le pese lea pe a e tiute mai i lau tiute masani foi o le le mea lea e te tiute ai. A o o a fai e ka le pese lea. Manatua o le o le te vaai atu i le pese pe ova atu ma le fia minute le pese lea. Toeitiiti lava 8 minute a. Ia o pese la nei e fiafia tele i ai le au au vaega foi lea e fai galulue i le leitio a. Ia aua o le taimi lelei lava lea na o le tā lava o le pese o tā alu i tua foi lea i le umukuka, fai saka kofe, fai saka sapasui, fai saka saka, ia fofoe fai ma fai uma mea faapena. Fai saka ipu kofe. Ia ta te foi mai lava la le uma le pese lea. Ia o le manaia la lena o pese pese uumi faapenei. E moi lava e umi, ia e fiafia tele i ai, ia e le isi mea, e tā ifo le taimi ua uma le isi 8 minute o le sifi. Ia na tonu a e tele au mea e fai ai, ia a ia toatele foi manatua e leai ni saka e fai i o i o i le mea lea e te faigaluega ai, ia ae ma toatele foi ia mea foi telefoni, tele foi talanoa i o i le isi itu, a po o ai se isi na e te fia talanoa ai i lena taimi. Pei o se isi na taimi e tele ina faaaoga ai e tatou ia, a e talanoa ai ia aemaise mo tamaitai, a. Ia, faafetai tele lava, e faatalofa atu foi ia Rosetta Parker. Faafetai tele lava Rosetta, faafetai foi mo le finagalo faaalia. Ia, ou te talitonu e toatele foi latou o lo o manatu faapena. Fai mai, fai mai le tamaitai Rosetta se i tau faailoa atu pea le tala a Rosetta lea fai mai i luga i, fai mai, Ai Petelo, you still look handsome. Nice to see you. Alofa atu iā oe ma le aiga. Ia, lea foi fai mai le tamaitai lea o Fei Mei iā Searle. E fai mai foi lea ou te osi latalata mai i totonu. Ne i te i ua ou osi ma ou lako ai i le tatou next door. Ia, ae faamalie atu e leai, o le, e le o au lea ou te talotalo ma ou manaonao foi lea ina ia pāpā ni faititili ma emo ni uila. Ia, fai mai le tamaitai lea, ia, e pei o le tulaga lea ua ala ai ona e talanoa foi i le tulaga lea, manatua lea ua amata ona winter tatou, a, ia, ua alu atu foi ai o le mea lea e te i ai, a, ia, toatele outou next door, ese le fealofani o outou, a. Ia, mataulia foi pe a faapea la e moi lea tulaga, ua mataulia o lenei mea ua na o se tala foi lea o se joke, a. Ia, a faapea la e moi, se i mafaufau i, se i mafaufau foi lea i faamatalaga a le tama e sau fai i lona atalii, a, fai atu lona atalii, a Dad, o le a le mea na leai alu e moe next door? Ia alofa e fai atu i ai le tama faapea, ia na foi e te iloa si ou tama e ese ma lou matafefe. A, o lou matafefe na e ala ai ona ou alu ou moe next door. E le faapea o le isi, e le o nisi lava tulaga, ae o luga lava o le matafefe. E i ai le isi alii na i Samoa, a, na alu e ave lana pasese, a, e mea la e talanoa foi i le matafefe, na alu e ave lana pasese i le isi nuu na e le mamao ma Apia. Lako e le alii ia, a, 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 le po atoa, na alu ai, faatoa usu mai le taeao. Ia, a manatua le, na vili le alii i lona toalua. Lako lako avatu lau pasese i ina le i Moataa. O sau ai la ia lea. Ia ua fiu le aiga, le 10, pe o le ta na le 12 i le po. Fiu le aiga faatali mai. A o le tele o le tala le alii na lako fai lona toalua. Mai, ua ou sau, ua ou sau lau taavale i ina i Vaiala. Ke sau lea e taoto le tagata i luma i ina i Vaiala. Mai lea taoto le tagata i luma i ina i Vaiala. O fefe loa. O fefe loa o toe foi lava, o toe alu ou moe i le aiga lea na ou alu mai. E se ma le pepelo nei mea o ka maloloa. E se ma le fai kala, fai kala lusi. Fai kala pepelo. Fai kala pepelo. Ia ua fai mai, o fefe loa la lea. O ua alu toe moe si aiga lea na ou alu. E vai e, ma le fafine, e se le, e le mafaufau foi le le, Na fai atu lava ia tala lea a le tamaloa, talitonu e fafine mai. Se ka mai loa le mea lea, Ia, ua se uma fefe, ka ia mai le la mea lea, la ka ka le mea lea. A o lea ua ta talanoa nei i Samoa, a, o lea ta talanoa nei i Samoa, e i ai se taimi mulimuli mai, ua sau laia lea o tago taoto le faamatala le tala e faatatau i se toeaina na alu e ave ona pe ia e talosaga lona tusi folau, a, na alu e talosaga lona tusi folau, ia ae sa le maua lana tusi folau ona sa le i sainia lona igoa, a, ia a faapea la e uma loa ona ta le pese lena o le melea mo si tamaitai lea ia Fai Mai, ia ona ta mai laia lea, ia ona ta talanoa laia lea e faatatau i le tulaga lena i se toeaina na alu e e a foi e e e o le toeaina na tago tusi i lalo o le police a, lana galuega. Ia ae te i ua alu atu foi lea e le i sainia ia, e le i mafai la ona maua ona e le mafai e le mafai ona aumai se tusi folau seiloga e uma ona saini ia lona suafa. Ia a faapea la se taimi mulimuli mai ona faailoa atu lea o le mafuaaga. Ae manaia foi pe a uma mai e pese ia ka aumai ta talatalanoa i nisi o mea sa faapea ona tupu i le faaiuga o le vaiaso. E pei o le faaipoipoga foi lea a le tamaitai lea o Merkel, o Meghan Markle, ia, aemaise lava ia tulaga foi lea i nisi o mea o lo o faapea foi ona tutupu i o si o tatou atunuu. Ia e tova atu ai a tatou pese mo lenei foi afiafi. Ia e faafetai tele atu lava ia i latou lea o lo o faapea ona mafuta mai pea i luga, e le gata i luga o le tatou website, o le tatou app, ia ae faapea foi latou o lo o maua mai le tatou faasalalauga i totonu o maota, ia, ia ma laoa, ia po o i latou foi o lo o faafofoga mai i falefaigaluega, ia malo lava le galue. Malo lava le faamalosi, ia aua ne i outou faia le mea lea na fai e lau tama lea, ia ona o lea e le o i ai ia ni faititili, e le o papa ni faititili, ia ma emo foi uila i lenei foi afiafi. Ae faafetai lava, la koko le tal pese lea, foi mai loa ia toe lauina foi lea suafa o i latou le mafuta, faafetai lava le mafuta mai, ia outou uma le mafuta mai vai Repoamo, Rupi Aiago, le la ta atu lau pese ni foloa fou le manao mai le tamaitai le Rupi Aiago, ia pena foi le tamaitai o Molo le lana pese le te vai atu le ua taunuu mai, ia a ma tutale latou na, e la ka le pese, matua, matua, e keri faafofoga lava le pese lea. O le pese lena ai? Pese suga matou tasi la CD fou le faatoa sau nei tua. O le pese lena le taua o le... Lea. Lea o le pese lena. Melea. Melea, a. Ia, o lo o e faafofoga i le tifoga lenei o le Radio Talaave. Ia, ma le tifoga malie lenei o matou tasi a le suauu. Ma le pese o le faaigoaina o le melea. Fatu sa toto toli nei. Maria na o le susuga na pei o Pati Savaii ia le uso laitiiti lea o le susuga ia Mautoatasi. Ia manatua la o le pese lea a le susuga lea ia Pati na i totonu o le CD lea a le susuga lea ia Mautoatasi ma le tamaitai na o Matalena, si ona faletua ia Matalena. Lea la e i ai le pese lea i totonu, ea e pei ona faafofoga atu e le o le, e ese lava le sound e le E ilogofia lava ia le siufofoga foi lea o Mautoatasi. Ia ae faatalofa atu i le tamaitai lea ia Ilini, ia Ilini Masaga. Ia Ilini Masaga, ia na o le pau lava le taimi e te masalosalo ai pe a faapea ua uma ona alu baby foi lea e taele. Ia pe a faapea na o la e papa fai titili ma emo uila, ia faapea e leai ni fai titili ma e le o emo, e le o emo foi ni uila. Ia o le taimi la lena e te masalosalo ai loa po o le a le mea ua ala ai na umi ona alu baby next door. Ia, masalo o le tulaga lena aua e le iloa e le tamaitai lea o Ilini ia, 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 tamaitai foi lea o Ilini e ese foi le fefe. Tele na, e tele na, le isi taimi e ke laku i le latou fale. Oh, ia, ia. Le ke foi e pasi, aua e pasi atu ai le auala. Ou te alu atu e leai se taavale o pata e paka i lona fale. Ae mamao la le mea e alu ai e moe ai. E le moe i le latou fale. E alu lona taavale i o i le mea, e mamao, e fai lava sina mamao. E alu atu e agai i Manurewa, ea. Ina. Talofa atu Ilini, manatua, aua ne i galo, ia lea la. A Lucas. Luke se aso le mafuta mai ina i Australia. Malo ke pi. Makaukia ka sui mai ia au sponsor. E alofa atu ma olua all the way from Sydney, Australia. Faafetai lava le mafuta mai le susuga lea ia Luke. Nice job, mele mai la job. Ia, malo. Ia, e matau atu a Mr Gago o lena e i ai a tatou faasalalauga foi lea faapisinisi. Ia, a faapea e maea a tatou faasalalauga na, ta foi mai. Ia, faaauau a tatou faafiafiaga ma tau atu le tala e faatatau i le tamaloa lea na, se mea sa faapea ona tupu i Apia. Aua foi te galo ia te oe, e lea la faamatala atu le tala, ae le gata foi lea se tasi o pese a le afioga ia Tauiliili Petero Li'a. Lea la a e uma loa ona faamatala atu Tauiliili le lana tala na, ia ka atu loa ma lana pese na. Ia, ae faatalofa, e ke alofa koe se vaega lea. Moe Faumuina, malo lava le lua vaa se lua, le onosai, malo foi le galue, malo tautua atu, faafetai lava Moe. Ia, Vaaufiao. Vaaufiao, tasi lea tamaitai, ese le fiafia ia oe. O fiao au lua tupua le mafuta mai, ia faafetai lava au lua pena foi ma o le e le mafai ona galo le pese a le tamaitai lea o Rupi, o le pese a Nifoloa. Nifoloa fou lea e sau nei tua. Le na pau le mea lea ou te popole atu ai ia Ohana. Ohana matautia lave i tiga mai. E oo mai baby ua kaafu uma. O a mea na e fai sole. Ui, ai ai ona ai ai matua le e langa fai Ai o fusi lana hot bottle. Ah, ia, o ka ka e fefe po a mea la e fai. Ai o ai o ia masalo ai o manatua ai o ai o exercise. Ah, ia exercise lava le taimi nei o manatua le laku pese a tatou le ta atu ia ma exercise ia. Ah, manaia na, ah, vaai tatou pese na atu taumafai foi le faaaoga mai. Ah, who's the new guy? Ui, fai mai la tamaitai lea o Molo mai, who's the new guy? Faamatala ifo le tamaitai. Ia. Talofa atu ia ia Molo Matafeo, faafetai tele lava mo lou faatasi mai, ia Molo i silafia, Ia o lou igoa o Tauiliili Petelo Lia, ia o faapea ona ma faatasi atu ma le susuga ia Mr Gago i lenei afiafi, ia aua lava le tautuaina foi o lau faafofogaaga ma lau silasila mai ia i luga o le tatou alaleo lenei o le Radio Talaave. Ia la, faafetai lava, na ou silafia tamaitai o Molo, ia o le afioga lea ia Tauiliili Petelia. Pena foi o aso i e fata i lini masona moe next door. We gotta fight. Luke se aso, sole, ua sui lau vaai ia Sapati. Na kava, ia, le talanoa mai la le susuga ia Sapati le pese, pese le a. Fuki bad a baby i se fagu vaivela. Ui fe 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 ngaka le o Hana, i o Hana, e pena foi i fai le ua i fafo la kanga lavalava pepe. Ui fai mai. Mai le ua i fafo. Ia pena foi la. Se iloa ai foi le umiga alu. Ia, Lana Reid, faafetai atu mo le entertainment, le 10 minute tele itula e 3 i ina i, ia, fai Lei, ke laga la oe Lana, ae te le i tofa i le afiafi lenei. Onosai mai lava mo sina 3 minute. A lea la ta atu o tatou faasalalauga lea, ta atu ma le pese lea. E ma te alolofa atu ai mo oe, ina ia mafai ona maua se malologa filemu i lenei foi afiafi. Ia, leaga ua fia alu le next door le faatali mai. O le faatali mai lau kuaiga alu e moe le next door. Malo lava boys, faafetai lava Jacob Tuisaemo, fai mai malo boys, pena foi ma Molo, faafetai lava Tauiliili, manuia tele lua tiute, faafetai lava. Max Sala, ulugia Suivai, e malo sui ka malo Leni, le faatoa sau, e sa ka malo e lama foi. La ka ka pese, le pese. Tamaitai lea o Lana Reid, a. Le lo pese o Ed, o Ed la ka. Ia, uma loa Ed ia na tatou loa le pese a Lana Reid e te faafofoga mai ai, tapena ifo ia ou tofaga. Ia e te moe ai lava i le pese lea o le a faapea ona pesepese atu ai mo oe. Ea na, George Go, George Go, le tena le Oli Club Soso, music from Young Love Band, feature mai ai DJ Leo, MC Paul's Express Entertainment, le Siva Mua Dance Group, matua le siva na a le tatou tena le Oli, le na o le afaia lea i le aso fia, aso fia, aso fia, aso 12 o June, aso 2 o June, ia po o le aso 2 o Iuni, na na fai ai le tatou siva na 10 tala le fale, free raffle hot bottle ma le cash prize. Manatua, aso 2 Iuni, i na le Club Royal, le tatou siva na uni ngane atu ai, le tatou siva na a le tatou teine o le Oli, Club Soso. Le fale taavale le I Autos Direct Limited. I Autos Direct Limited. Faafetai le afioga ia le Aupepe Jova Anna. Le Aupepe Jova Anna, le director na. Le telefoni lea o le 021 032 5921, 021 032 5921. Fai se sui fale latou address lea o le 318 Grand South Road, Manurewa. Lena license, any license, own finance, no more lending. Manatua le telefoni, 0926 4845, 0926 4845, po o le 318 Great South Road, Manurewa. Le Pacific Fresh po o le fale oloa pula ua silafia ai e le mamalu o le atunuu, 423 Roscommon Road, Glendale, Manurewa. Tele oloa faamama avega mo oe ma lou aiga. Afio mai loa ma tala mai aao, aua ne i e misia latou faapitoa i vaiaso taitasi. Faafesootai ane le tamaitai pule ia Jazz, numera telefoni 09 269 6105, po o le 021 400 510. Le Pacific Fresh. Le Sunset Auto Limited, le fale ni sinia i na le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki, 276 051, 276 051, po o le 021 047 3543, 021 047 3543. Warrior Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau le new and used cars. Matua, 81 Huia Road, Tiotou, mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le clickx.com.au. www.clickxpacific.com. E na o nisi na o tatou pisinisi ma kamupani na o lo o faasalalauina i luga o le tatou alaleo pei ona e faafofoga mai ai. O le taimi lenei ua tulai mai 17 minute o tea le itula e 10, ia e pei ona tauliili e pei ona e fai ifo i stainless ia e aua lava ne i alu i se mea ia o lea la a latou alu ia i lau valaau ma next door ia ae Si tamaitai lea ia Lana Reid a. Ia ia. Faafetai lava Lana mo le faatali mai e pei lava foi ona ona folafola atu. Ia o le pese lenei, talosia ina ia mafai ona maua ai se tofaga lelei i lenei foi afiafi, ia o le taeao i ina i le mea o lo o faapea ona e alaala ma e papaaao ai. Usi mai lau faafofoga. Ia, le afioga ia Tauiliili Peretoni, ia, lea e saofai atu i i, o ia tonu lava lea e ona le pese le la ta atu. Ia, e, ia fekau i lei le pese Tauiliili, ia mo le tamaitai o le a moe, ia vai mamao le mea la e mafuta mai o ia. A. Alofaaga mo oe. Te alofa ia oe. malie lena o le afioga lea Tauiliili Petelo Lia e pei ona i ai le pese lena e pei ona e faafofoga mai ai. Ia na o le pese tonu lava lea lea sa ta atu nei a. Ia na pei ona ta atu mo se teine na o ai foi le igoa o se teine lea. Teine o le Reed, ah. O Reed. Tamaitai lea o Reed. Lana Reed. Lana Reed. My love, love, love this song. Thank you, guys. Ia, la ua valaau mai ia hurry up, hurry up, hurry up. Next door la valaau mai. My hurry up, hurry up. Ia, o le taimi nei, te faatalofa atu ia Elini Masaga, faatalofa lava le ata mai, faatalofa atu tamaitai Ohana Matautia lava Tiga, pena foi le susuga i le tamaitai ia Tina Filipo Risati, ia ma Fei Mei, fakai loa si vaega le mafuta mai ia, ia, toatele foi latou na ua masalo ua tuua foi le tatou mafutaga, ia ona o galuega ma tiute feagai i le aso taeao. Ae pei ona fai atu, aua, aua, aua lava ne i alu ese, leaga e tele lava le manaia lea, e i ai le tala malie lava lea o le a faamatala mai e le afioga ia Tauiliili. Ia, ia lea o le a tuu atu loa i ai, ne i te i ua moe foi ma Ia, nisi. Faafetai tele lava, ia, malo lava le mafuta mai. E tau ia lava le onosai mai luga o le tatou polokalame, ua i ai se taimi mulimuli mai, o le a faapea foi ona tuu atu sina faamatalaga foi lea e fai ma faalaeiau, ia ma faamalosiau foi lea mo i tatou. Ae, ia, ae i vaitaimi la o i ai le toeaina lea o Kinoa foi lea o faigaluega a le ofisa foi lea o o fai ai pepa malaga. A. Alu atu loa la le isi toeaina lena e talosaga lona tusi folau. Ae oo atu i le taimi ua siaki la le tusi folau o le le pepa faatumu foi le palana form foi lea e talosaga ai. A. Ae vaai atu la ia Kinoa, ua lelei lava le faatinoga o mea, ae toe lava la o le sainiga o le pepa a le toeaina. A. Fai atu loa Kinoa i le toeaina lea, ia, tago loa e saini mai le ta pepa lea, ia ona uma loa laia lea, ona faatali mai loa laia lea mo lau talosaga. A. Ia fai atu le toeaina ia Kinoa, se tago e saini mai le ta pepa. Ae fai atu Kinoa, e le mafai ona ou sainia lau pepa, e le mafai ona ou sainia lau pepa, e saini lava e oe lau pepa. Ae fai mai ia le, ia, ia Kinoa, a fai mai le toeaina, se tago e saini ifo e le iloa e lau tama saini. Ae autilo atu Kinoa i le galuega a le tamaloa ua mataulia oe o le pepa lea e fesili mai po o le a lau galuega e fai, a. E vaai atu la i le galuega, ae talu le tamaloa tuu i lalo le police, a. Fai atu Kinoa, sole, o le a le uiga o lau tala e te le iloa saini ae vaai o oe o le police. Ae fai mai ia le toeaina, se faamolemole lava, tago e saini ifo le pepa a lau tama, e le iloa e lau tama saini. Fai atu ia le Kinoa, a, sole, e te aga e moli ai o le Tulafono, aemaise o lou te vaai atu o oe o le police, o oe o le police. O le a le ituaiga police na i ai oe? O le a la ituaiga police e le iloa saini lou igoa? Ae mai le tala a le toeaina, se o le leoleo po. Oi, talofa e, talofa e, o le matua la e kuti i lalo o le polisa. Ia, la ua le faapea mo. A le le iloa tusitusi, ua le tole o le po a. Ia, oi fefe sole le tulaga lai. Ui, ko ua le aka, oka o se aka ma mai. Ua fai mai, fai mai la lana. La ua le, la ua fai mai, sole, never mind, la ua le alu ia e moe ma next door. Oi, ai. Mai le fia fa, la fa loko mai le. Oi, talofa ia Lana, i faapekele lava Lana. E kai pei. E le kaikai foi nga, e le kaikai foi nga tutusa next door ma maua. Ia, e kai pei foi o faiaoga. Ah, le se liga la ku oi le sinu una. Fai asi kenge mai. Ola ua faiaoga. Ah. Ia, ke ua uma i fa le vaiaso a koe le usu ale le faiaoga. Kai ke ua fai a koe le kumalo. Ola le faiaoga a lo uonga lo fai mai. Se faiaoga sa. Te lo ka whakaola sa whakawhaiaoga ai. Ia, a mea ai o le police o le leoleo po, faatalofa atu ia Caleb Laurie, ia faapena foi ia Alofa Leota Saipele. Faamalo lava, faamalo lava le soifua manuia. Faafetai lava mo faatasi mai. Faafetai lava mo faamanuia. Police o lo po ko inga. Faafetai lava. Faapena foi Toleafoa lea faatoa join mai, ia ma faafetai lava se vaega le mafuta mai Ohana Matautia le Avetiga, faapena foi Fei Mei. Oi, faafetai ka uli ngol tamaitai lea. O Fei Mei Linai, Fei Mei Linai, a Cyril ea ia lona faaiu, ia a faapea o lena e te faafofoga mai Fei Mei, ia faailoa mai po o sao le faaleoina atu o lou suafa, ia ne i te i ua ma faalemafaufau, ia ona avea lea ma lape i le auaunaga i lenei foi afiafi. Na, e faapena foi le tamaitai o Elini Masau, faafetai lava le mafuta mai. Ia ma se vaega uma lava e mafuta mai, ia so laku keiki i lalo ina i te ua misi se isi Rupi Aiago, se fai mai manaonao faalupe eleele na mati le manao mai. Ia lea la se uma la ta atu pese. Se uma ta atu pese tamaitai o Molo Matafeo lea ua leva na aumai le pese se kenge, ia lea o la ta atu mai. Ka mai le ma pese ngā ma Henry. Ia, a uma ta pese lea, ta mai le fai sina tala faatatau i le faaipoipoga lea na fai i le faaiuga o le vaiaso. Au, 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 Aua lava nei alu ese, leaga e tele lava le tala le fia faamatala mai le alii lea e tusa ai foi ma le tatou faaipoipoga. Ah, oka se faaipoipoga, sorry. O matua e ofo a kauliili ko kelo ka ke matamata. Malo Matafeo ma le pese lea pe manao mai ai. Mai fai fai le sau ofu. Ia ofi lelei. Hold up. Can't guess you guys aren't ready for that yet. When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Pigs try to get it. Park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. If a nigga get an attitude, pop it like it's hot. Pop it like it's hot. Pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and the horn shine on and I'm It's the one and only DJ. Check this out. Yes, she got my baby girl, it's long. I'm the original dollar that she go. Wind up your body to the music like thunder with optical. Move it till the particle. Out you know you're feeling like emotional. Eating a political. Shining in the night, let them dance in the night. Move it down, roll it down, and let the people decide. Whoa, whoa, whoa. Come on. DJ Naira. Hey! Awoi! Oh, sexy girlfriend! Awoi, e fe mei sexy girlfriend. Pese na le sa mo mena mai te mai ngolo e masiana mana mea ia Henry fe me ta atu la pese na. Ma tu vaega le tele avanoa e tafao a ia le la fetau le ia pese le latou. ona o tulaga na ia fai fale so ofu mai. Malo fai mai faamanatu mai e tau ile story nga faamakala e silo matua Savaii i le mafukaga oh, se fai kau kua kala lea tau ah se be very interesting. Mai faamanatu mai e tau ile story nga faamakala le silo matua Savaii i le mafuaaga maua ai le igoa Apia mai ave le toeaina le tua e turisi faamatamata i le taulaga i Apia. Fesili le isi palagi le toeaina po o le a le mafuaaga na maua ai le igoa Apia. Ua fiu le toeaina e mafaufau sa tali fai ai se tali fai loa i le palagi. You look Samoa is very flat. You look up there, German used to live up there. Samoa live down here. When Samoa see the German man running down here, then Samoa man said to other Samoa, "Run up here, up here, up here, up here." That's why we call our capital city Apia, means up here. Manaia tele tua toeaina. Woohoo! Manaia faapea fai ke le pepe. Malo lava Olo Matafeo. Ia na fe ia fa mai ele te faatalofa se vai malo faatalofa mo le pese ia fa mai te mai molo up here fe fe soli ia au te masalo na ua ilili masaga ia na ua alu te tamaitai o na ua malie le lona loto tamaitai o Lana na ia Ia ia. Malie le lona loto Lana o lea mai, you guys are too funny. Good night morning from Navy City. Navy City i Bremerton. Bremerton, Washington Bremerton, State. Washington State. Na faafetai mafuta Le taeao. faapea ona i ai ia le o ia le e le o le state e le o le state le le i ai ia Donald Trump ah. Donald Trump le o le DC. Ia DC ah DC. Ia la la kao e i le tala na pe ona e oi la tala no ia Faaipoipoga. Faaipoipoga. Ia o le a sau tele lopo le a sau e taga ia faaipoipoga Mr Gago. E tele nisi o latou vaai le itu le lelei o le faaipoipoga lea. Ia e tusa ai foi lea ma le tamaitai lea o Meghan Markle. Ah. Ia e peitai ane e i ai le itu lelei, atonu o se itu foi lea e tatau ona tatou fiafia uma i ai. Ona ua tau laumanuia le mea lea e tau o le alofa. Ah. Ia ua manatua foi o le tamaitai lea o le tamaitai lea o Meghan Markle. Ia sa i ai sa le taulau lana faaipoipoga. Ah, e le e le o le taimi muamua lenei ua fai ai sona toalua, sa i ai lona toalua muamua. Ia ma ua ia ae peitai ane o ia o se tamaitai foi lea e faia ata tifaga ma tulaga faapena. O ia foi e sau mai se aiga foi lea e le maopoopo, e tele ina feainai ma tulaga faapena. Ia atonu na o le pau lena o le itu sa faapea ona autilo i ai le toatele o tagata. Ia ae o se tala e fiafia ai, o se tala foi e tatau ona maua ai se aoaoga mo i tatou uma lava, o le alofa e le faailoga tagata. Ia manatua ana faapea nei, e manatua e le o se mea tatau mo se tagata foi lea o le aiga tupu ona faaipoipo atu i se tagata e leai sona sootaga foi lea i se aiga tupu. Ia peitai ane ona o le alofa na le amanaia ai e Prince Harry ia lea tulaga. Po o le a ni sese ma ni faaletonu ma ni le lelei foi o Markle sa i ai, ia sa le amanaia e le e Prince Harry ia lena foi tulaga. Ae i le itu ia Meghan Markle, mataulia foi o le taimi sa ai le i avea o ia ma se tasi o le aiga tau tupu i le taimi lenei. Ia o lona olaga sa i ai foi lea sa mafai ona saoloto o ia i le mea e fai. A fia paki nei a alu paki 24 itula o le aso, e leai se mea e popole ai. A po o le aso na laei foi le fia laei ai, e pule ana ia le mea e fai. Ia ae peitai ane, ua ia lafoaia foi nā mea ona o le alofa. O le alofa la, ua faamautinoa, ua faailoa mai e le faaipoipoga lenei. Ia ua mataulia oe o le alofa o Prince Harry ua le amanaia ai lona tulaga tau tupu, ae sau faaipoipo i se tagata foi lea mafai ona tatou faapea atu o se tagata e le taualoa, taualoa. Ia ae o Meghan foi, ia ua ia tuua le olaga ma le soifuaga lea sa faapea ona pule ai lava o ia. Tuu lona aiga, tuu le mea masani ai. Ia ae ua sau ma nofo ma nonofo ma Prince Harry. Ia atonu o se aoaoga foi mo i tatou, o se aoaoga mo i tatou, o le alofa e le tatau ona i ai se mea e taofia ai i tatou, mai e le tatau ona i ai se papupuni, e le faailoga lanu le alofa, e le maitau tagata le alofa, ia ae o le alofa, o le alofa lava latou. O le lelei lava le tulaga na, ia pei ona e manatua e sao lelei a faapea ia ia nofo le alii lea o Prince Harry, Harry ma se teine foi lele e le i faia muamua sona toalua. Ia po o se isi foi ia mai se isi foi aiga tupu. Ia ae ke ua vaai atu, ia la ua faaipoipo atu tamaitai ma matua le tamaitai lea sa actor, sa actress. Ia sa i ai foi tulaga sa i ai o ia. Ia ae ia sao lelei lau Afioga Taulili. Ola le mea pele. Ia le ola, le ola ae sao lelei tulaga lea. Ia e ona o le o le mea lea e tau mai i le leai ma se faailoga foi lele faailoga tagata, ia pe faailoga foi lele pe faailoga tulaga. Tulaga foi lele. Ia o se o lea ka uloa i ia o le ma ko e le leva foi ni mafuta le vaega. E le leva tele. Le leva tele. Ai lea ua se tausaga talu ona mafuta le vaega a lea ua faaipoipo. Ua lea ka vaai atu, lea ka make aku, pe ia ua maitaga le tagata. I ka ilo e pe ki ua se lau tala. Ia lea ki vaai atu le tele latou na la fai mai ua maitaga. Pe o le mea na ua mafua ai na topetope le faiga. I ona o la e vaavaai atu pe ua pei ua maua le tamaitai i le manuia. Ae sa vaavaai ai te tang. Leai, ou te le autilo la le itu lena, ou te le autilo. Ia e manatua foi tatou, o le o Harry, o lo o faapea ona aafia pea o ia i mafatiaga po o faavauvauga ona o le maliu o si ona tinā. Ia maitaulia la ona o lenei tulaga, sa faapea ona alu ai Prince Harry foi lea ma nofo i se isi atunuu na mamao a, mamao pito i tua le mea sa faapea ona alu ia Prince Harry foi lea ma nofo ai. Ia o le taumafai lava foi lea e faagalogalo si ona tinā ma tulaga faapena. Ia ae o lea la ua tulai mai le tulaga lea o le faaipoipo atu foi lea i se tamaitai e lē taualoa. Ia ma ua e pei ona ou taua i le tele o taimi i le tulaga o Prince Harry, ua ia le amanaiaina lona tulaga tautupu ma le gafa tautupu o lo o faapea ona sau ai, ae ua ia faaipoipo atu i se tagata foi lea lē tau a lē taualoa. Ia ae o le tulaga foi ia Meghan Markle, ia manatua oe, o lona soifuaga sa faapea ona i ai, sa saoloto o ia i ana mea fai, ia peitai ane ua ona lafoaia ia lena ia lena foi soifuaga, ia ae sau pe faataunuu ia le la mafutaga, ia ma faaipoipo atu i le ua alofa i ai. Ia e pei ona taua, se lesona taua tele na mo i tatou. Ia atonu o se mea lelei foi mo i tatou, le aua ne i o tatou vaavaai i itu le lelei o mea, ae tatou vaavaai i itu lelei o mea. Ia o le isi mea, ia manatua foi le tamaitai lea, ia o ia o se afa, afa palagi toe afa mea uli, faapea ia ai o le aiga tupu o le a faaipoipo lava i se paepae, ia ae peitai ane, ia pau lea o se alii lou faaipoipo atu i se tamaitai afa, ia se fiafiaga na. Faatalofa atu Selefina National, tatou join mai. Pena foi o Hana Matautia Lavitiga, aga sau ia lale ia, o Sili, me aga laku la ia ia lo Sili. Ia pena foi ma foi faamaoki mai, ua manatua foi la e pei o le hot bottle lea sa latou talanoaina. Ia, fai mai la pe aga sau ia lale ia o Sili, fai mai pe aga sau ia ia, ana sau ia ia o Sili. Ia pe laku foi le tamaitai, fai mai pe sau le tamaitai o Mako, pe sau le tamaitai o Mako ia oe o Sili. Ia, pena, pe le iloa i ai. A fetala mafuta mai la kao, e se pe se fetaui ma lea tulaga. O le pese le alofa, o le alofa o se mea e taua tele. Manatua foi o le alofa sa i ai ae le i ai le tagata. Na muamua lava i ai le alofa i le lalolagi nei, ae le i ai le tagata. O le alofa o lo o maua lea i totonu o mea faiola uma lava. E foi aofia ai ma le tagata. O le alofa la o se mea taua tele. E mai pei ona taua le Tusi Paia. O le Atua, o le alofa lava ia. Ka mai tau atu pese, pese Suliveta na fai mai ia, a o le alofa sili, pese a koe ka ka aku le pese na, pe o le alofa, a o na alofa, matua in love lava le alii lo Harry. E le i leva lava na mafuta ma le tamaitai lea fai mai, ai ai lava le se tasi lava le mea na ai e fekau i ai. Ia, a fai mai matua le mafai ona taofi lona alofa i ai. I le mea ka o le in love, ia, kalusia ia o i nisi o o in love ale i tauli. O in love al taimi nei. E lau te in love lava i lou toalua. Ia, a lelei tele. Tauto ia ai, tauto ia ai, kauko ia ai. Kauko ia ai. Ua le fesili mai tagata mai pe kauko ia ai. O ia kau mea na, e le manaomia ona fai se tautoga foi lea e faamaonia ai se alofa o se tasi i sona toalua. La ka o ka le pese lea. Oi, kalofa e, e le pese se keingo ai anga. E le lava ka o ka o i fea, le ku le pese se keingo ai anga fai mai. Mana o na o faapei o lupe na umati ia le la ka ke ka ke te ofo ia ke au sole. Ai anga o lupi, rupi, rupi ia le ta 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 la pese lea fai mai mana o na o mai le puni ala va. Ai pe puni ala va. Matau foi ua le toe mao se taimi o le tatou mafutaga lenei afiafi. Ia, le le koe omi. Le o sui minute o tale tu la suma tasi tasi ma tasi ona faamuta foi le tautua mo le tatou atunuu. Ala ka ka pese lea tauli. Ma o le mana o na o ia e pei o le tulaga na. Ua manao mai o, manao mai. Ia. Pei o nau mati. Ua fetaui ua fetaui manao i luga o lau pa. Ala sau vaavaai e last. E last le faapea e e leaga pei o Taiana ma Salesa e le i last. E last sau tagata e last. E pei foi ona ou taua tatou vaai pea tatou moomoo ma tatou manaonao ina ia tumau le la faaipoipoga. Aua ne i o tatou faapea e le tumau ma le tumau, ae tatou manaonao pea ma tatou faamoemoe ia o le a taulau le la faaipoipoga, e lea ma faaoaoga lelei foi ia mo le toatele. La ka ko ka tal pese. Ia Ruby. Masikeni o Rupi e ua moe. Rupi! Ai ola, pa play mai. Ina ia e fo'i mai se ia o toe te patasi. Se i fesili atu po tumau pea lau tali. Ae ua galo mai au e tamasiasi. E le galo lava nai a tatou gatala. Ina ua latalata ona e alu malaga. E tumau pea lau faatuatuaga. O le a le galo mai i tai lou agaga. Rosa ua silisili oe i le sasala. O lou manogi e tumau pea e le gata. Na ou le taua nei manumanu le matala. Anei e lia'i e se isi manai ona. I lou mafaufau e tau fuafua. Na ua amio pea talanoa na o taua. Faufautua i taimi o e vaevaga. Manatu ia tatau fai malamalama. E moe solo mai uila i tafalagi. Faamalamalama uma i o le lalolagi. Ua osulumia ai fuga lau kafani. A o e sailiili atu mo se lumanai. Nofonofo pea i tamalele mautonu. Leai o se tali o ka oka se faaletonu. Lea fo'i na loi matana maligi faavai. Seetia i te le galu na faafua mai. ke nga uma le mana na yo nei pese aso la a tawili a. Pese na le fetulima po le 5 stars a. Ia le kai kai ona mantua le pese le original a Punia la va a. Okay. Ia a ia ona le utu usu mai le vaega sia ia a Punia la va a e ona le pese le original a Punia la va a. Ia. Ia fatalofa atu fatalofa foi se vaega le faatoa mafuta mai se e le susuga ia Shadow Avia le te atu le mafuta mai. Ia faapena foi ia Matareva Beach, Matareva Beach, Avia Brothers, ia faapena foi ia si vaega lea e pei o ona kuku le iki aku i luga. Oi, talofa i se tamaitai le oga le pese fai mai e lua sound na alu atu o le pese. Talofa i Rupi ai ango fai mai e lua sound na alu atu. Ke le iloa la pe aisea. Ia ona o le naunau lava e faaoo atu se pese lelei mo oe, ia atonu o le mafuaaga lena e ala ai ona ta faalua atu. Ia lea foi e matau atu ia Tofilau, Esther Tofilau, ia lea foi ua faatasi mai i le tatou polokalame i lenei foi itula le afiafi, ia faapea foi ia CJ Tuia. E pena foi Etelina Paongo, malo, ia na faamalo ia Davy Miller. Ia pena foi ma ia faamalulu atu mai le Rupi ia tai ma le faaletonu o le pese. Ia a masalo ia leaga o le pese lea sa ta mai luga o le tatou YouTube. Ia masalo o le sound lava lena lea sa sau ai le YouTube. Leaga lea o lo o maua i totonu o le tatou pese. A le susuga ia Shadow Avia, pena foi le tamaitai o Molo Matafeo mai Faiga mo le pese off to work. Ia o le tamaitai lea faigaluega po. O fea mea faigaluega ia, fea mea lea faafofoga mai ai ia Molo? La mafuta mai ina i Kalasikeke, ia ko i sai. Ia Kalasikeke. Kalasikeke, ia na tulaga lea, ia faigaluega. Tele latou na faigaluega i taimi o le po. Tua Mansell. Ia, o faigata ia o le tulaga lea koe manatua o le po a ia le la o atu pe vai uma le tapo kalame ia na le atu foi lea e tofa a i lau o le lava e tofa lava i lau tapo pe. O lau ke alo o ke mo mako fa. Ai alu nei molo fa mo fa la alu nei molo ma kalo kalo si au i pa pa fa kili ma e mongi wila. Ia, o tulaga lea la le alu molo faigaluega ia a kalo fai i latou le o tele foi latou le le faigaluega le graveyard shift a ia o sa o faigaluega foi i aso la i graveyard shift a e fai lava sina faigata a misa le taimi lea la e alu ai foi lele a manatua lea o a e pei o a ma ko le ia pe sa faigaluega foi i graveyard shift i isi taimi a. Ia, i le amataga foi o lau galuega i leitio, sa ou amata i le 12 i le po, seia paia le 6 i le vaveao, masalo pe tausaga atoa na ou fai ai faapea. Ka ia. E tulaga lea, e a sau faalogo na tulaga, e manaia. E manaia ia o le po le toatele i latou o lo o faapea ona faafofoga atu foi lea i luga o le leitio i latou o la ua relax a mataulia foi ua leai se popole o le aso ma tulaga faapena. Ia ua na o i latou lava foi lea e mananao i ni pese faatoafilemu le afiafi, ia ina mafai ai ona maua se malologa lelei foi lea. Ia a faapea ona alu atu i faigamalologa, aua foi ia, e pei ona ou taua i le amataga lava o le ta polokalame, ia e pei o se vaimalu foi lea i le tino, ia se pese malie, ia e mafai ona faagalo ai ni tiga ma ni faigata sa faapea ona faafeagai ai a o faagasolo le aso. Na tonu lava, faafetai lava, ia faafetai lava i le tamaitai na o Pogolo mai ha e le o se job moe foi laka laka job ia na. Na manuia tele le galuega Molo lenei po, e pena foi latou na lo Aua e ke popole, aua e ke popole, o le a foi la makalo ia aua ne i ai ia ni faikikili ma ni uila ke ua fefe le toeaina. Na a ia manatua le alii na lea na sau lana taavale. Koe foi atu e moe lava. Ia ma kau le oo le saogalemu lava le mea taua. Ia avatu lava i lenei tinā ma talitonu ai lava. Ia, ia, o tiga e faapena lava e le leai ma se mafuaaga e ala ai ona latou le talitonuina ia nai a latou tane foi lea. Ia, ae pei la o le mea e tulaga e faanoanoa i nisi o taimi, e pei ua avea ia lena foi ia mau faatuatuaina e nai tinā o a latou tane, ia ma mea ua soona fai ai lava e tane ia nei tulaga faapenei. Po o tele pea ma toatele i latou o lo o faia lena tulaga i le mea na ia, ia e fai excuse foi. O isi lava moi, ia o isi e le moi. A, manatua la e le se alii na fai mai, ua le fai lona toalua, ua le talitonu ia te oe. A fai atu au tala pelo ua e talitonu. A fai atu au tala moi, ai ke le talitonu. A fai atu tala pelo ua e le talitonu, a fai foi tala moi ua e le talitonu. E le iloa la po o le a le mea o le a fai. E la, o le tulai mai toe 8 minute o le taeao i le itula e 11. Ia, lau Afioga Tauiliili, o le a se tulaga o i ai lau Afioga? E toe i ai se taimi e toe, masalo o lea o le a ta faamavae i se tasi foi au pese. E i ai se tulaga o i ai le faamoemoe i se isi foi CD, manatua o le lua lea e gata ai. O le tasi. O la sa faapea ona fai galuega foi lea mo le lua, ia e le i uma, ia masalo ua toe faa faaleaogaina ia na foi taumafaiga ona o ni tulaga le maalofia. Ia o lea lava e taumafai foi la ina ia mafai ona faamaea ia le numera 2. Na, ia na pei ona e faafofoga mai, o lo o galue lava le afioga ia Tauliili. Ia se i manatua e toatele latou e fiafia i le ituaiga musika le ituaiga. O le a le ituaiga musika lea e te fiafia lava i ai, le pei foi ona i ai le Vala Matasi, masalo toatele latou lea sa faafofoga i ai, a o lau faalogo i ai, ia o tele lava na e tago foi lea toe faa-Samoa mai love song foi ia. Manatua toatele o tatou ia e le fiafia lava i le pese palagi. Ia ae manaia foi lau tautua e foi lele tago e faaliliu le pese foi lele mai le faapalagi faa-Samoa. Ma o upu lava na, la e sau lava le faapalagi o e sau lava faa-Samoa. Manaia tele. O le a la, o mea o love song, romantic foi lele mo ulugalii ia ma faiga uo. Ia, ou te talitonu e faafetai atu ia i latou sa faapea foi ona faatauina ia lau CD muamua. Ia, faafetai mo lena foi lagolagosua. Ia, ae e pei lava foi ona e taua pa e saunoaina foi ia Mr Galoi, o lau faanaunautaiga, e le mafai ona faasoa atu ia feau matagofie o lo o i ai i totonu o pese nei. Ia pei la o se tasi o pese lea sa tatou taina o Lau Peleea, ia o se faaliliuga lena o le pese foi lea a le Five Stars o le My Sweetheart. Ia sa ou taumafai lava ina ia mafai ona faaliliu i le upu i le upu, ina ia aua lava ne i ne i leiloa ia le uiga matagofie po o se lesona matagofie ia o lo o i ai foi lea i totonu o le tatou pese. Ia e pei foi la o le pese lea na e taua mai nei o lea e te faamoemoe foi lea e faauma ai le ta talatalanoaga, ia o la foi e faafofoga i ai, o la foi e faaliliu lava i le upu i le upu, ina ia aua lava ne i galo pe leiloa le feau matagofie o lo o i ai i totonu o le pese lea, o le aua ne i galo ona manatua mai au. Ia ma o lou faanaunautaiga lava lena i ai, ia e le o se taumafai foi lea e aoao pe a ia nisi o tagata, ia ae o se faanaunautaiga lava ina ia mafai ona tatou ona faaoo atu ia le feau matagofie o lo o i ai i totonu o le pese a Mr Gau. Ia, na, faafetai lava, ia leaga o le tatou taimi lea ua toe 6 minute ta le itula e 11. Ia masalo, ia, a le toatele lava latou o lo o mananao mai e ta atu latou pese, ia e pei ona i ai le tamaitai o Hana fai mai, a o se luelue foi, leva le po, ia pena foi ma se pese o Opo Malulu. Ia ma le pese a le tamaitai lau Faith mai, please se i ka mai lava laka pese o le Never Knew Lonely until you, please, by Vince Steel Things. Ia, No other lover ever will. I le la usu atu lava e le susuga le Tauliili, se i kago la koe usu fo maso, telo fo faalogo ia oe, usu atu pese. Never knew lonely, sea so blue. I never knew lonely could tear you in two. I never knew lonely. Faamalie atu ua le maua upu o le pese lena, ia ae ou te loaga pa, ou te le iloa ia Fei Mei ia Liane pe sa faatau sana CD foi lea i lau CD, aua o le pese lena o la foi e le CD na muamua o le Never Knew Lonely. Ia, o le ikiola la manao mai le pese na, ia ae ia masalo o taeao le la, masalo la mai ka pese ta atu ai, ia na ta atu lea o le pese taeao. Ia fai mai se vaega lea faamolemole ka ma le soli tago 52, ia e faamalulu atu lava. E uma ta atu i se taimi mulimuli, Ia, taimi nei, ia leaga lea ua toe 5 minute alu 11, ia leaga lea ua oo foi le taimi e momoe ai tamaiti aoga. Ia, ia leaga foi ua uma lou pemika. Ia, leai, e le uma sau pemika, a ua uma le taimi faatulagaina o le polokalame. Ia, ae avea lenei taimi e momoli atu ai lau faafetai tele lava i si o tatou. O le a le pese lea na mai ai? I request by my song please last week, from last week. Se ma koe leaga tele oe alii nei o le vaiaso lau ke alii alii. Se ka aku la lisi vaiaso ia lea. Ma tua tai lua vaiaso, a mai lau pese. Ia, e vaiaso atoa e faasolo mai leaga e toatele laina. A talitonu ia la faamalieina le tatou atu, a la atu le afioga a Tauliili ia fai se upu foi ia ia ona o olo atu ai, tatou feiloai taeao le tatou breakfast ma tatou morning show mai le 8 sepaia le itula e 12 i le taeao lava a taeao. Ia ae faafetai lava atu lava ia i latou uma na mafuta mai ia mo le taliaina foi o le tautua a le tatou Samoa TV Talavasi ma le Samoa Radio Talave Nightline i lou maota ia pei ona faatasi mai mo le faafetai i le afioga ia Tauiliili ia e ui lava ina pisi tele oka se pisi o schedule ia a lea na taumafai lava e oo mai e oo mai ia ona o le tulaga o le faatinoina foi o le tatou polokalame ae faafetai lava mafuta mai ia talosia ia e lea la taumafai le afioga ia Tauiliili ia lea la uso atu pese lea live atu ai luga i Luga mai le. Ia sorry. Look down into her and said, say a prayer for me. She looked into They could hear the riders coming. He said, this is my last fight. If they take me back to Texas, they won't take me back alive. Oh, there were 7 Spanish angels at the altar of the sun. They were praying for the lovers in the valley of the gun. When the battle stopped and the smoke cleared, there was thunder from the throne. And 7 Spanish angels took another angel home. She reached down and picked the gun up that lay smoking in his hand. She said, Father, please forgive me. I can make it without my man. And she knew the gun was empty, and she knew she couldn't win. Her final prayer was answered when the rifles fired again. Oh, there were 7 Spanish angels at the altar of the sun. Oh, they were praying for the lovers in the valley of the gun. When the battle stopped and the smoke cleared, oh, there was thunder from the throne. And 7 Spanish angels took another angel home. Faa-Samoa. Fitu angelu se pana ia, le fatafai talanga o le la. O lo tatalo mo i la ua, le fau o le fana. Ua uma le taua matafi le aso, fauli mai le nofo ali'i. Fitu angelu se pana ia, ua oma ave se isi angelu. Oh, there were 7 Spanish angels at the altar of the sun. Oh, they were praying for the lovers in the valley of the gun. When the battle stopped and the smoke cleared, oh, there was thunder from the throne. And there were 7 Spanish angels took another angel home. Fitu angelu se pana ia, ua oma ave se isi angelu. Ah, ka ia na, e pele faafofoga mai, ia na, e momoli atu faafetai i lau Afioga Tauiliili e tusa ma le pese matagofie, fai mai o le fitu agelu Sepania, e na sao atu ma ave atu i se agelu. Tamaitai le ohana, ma tautia lava tigana, sa mo le manao ma lava le pese faatalofa atu le, ui, susuga Tavai Meni le mafuta mai, faatalofa Tavai, o le mafuta mai, ia pena foi latou uma lava na mafuta mai Ramona, Lily, Rafael, ia mai latou uma lava na, o Jerry Pu au fala au e fai mai igu le galo mea KP. Ui ma fe. A fe koe fua KP latou ia a faapea latou ia o KP oi. Au faapea latou o KP oi lua ai mamao a le tulaga. Le Afioga Tauiliili Petelo Lia. Ia ala fa ua tulai mai ua ke 11. Ia a le ua pasi ma le pemita tatou mea. Ia ala Tauiliili. A koe fakuli lava noa lea e fai foi po a fe. Na foi le se aso le tatou e faatasi mai foi. Po le aso Gafua, ia po le aso Lulu, ma toe misi taeao. Le susuga ia Leni taeao, le co-host ma au. Le aso Lulu loa lau susuga. Se toe faamanatu i Ia, faafetai tele lava ia Ramona Lily Raphael lea ua faatasi mai, ia faapena foi le tamaitai lea o Hana. O Hana, ia faafetai tele lava mea sili ua mafai ona fai sina tautua. Ia, talosia ia ua faamanuiaina ia lau faafofogaaga ma lau silasila. Ia, e tusa ai foi ma se taumafaiga sa faapea ona taumafai atu i ai. Ia, ae momoli atu foi le faafetai tele lava ia i latou sa faapea ona maua mai le tatou tatou polokalame lenei foi itula o le afiafi. Ou te talitonu o nisi o outou, ia o le a faapea ona alo atu i faiga malologa. Ia au talitonu nisi foi o outou na o le a faapea ona alo atu i e faia ia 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 feau ma galuega e tusa ai foi ma le tausiaina o aiga ia ma tulaga faapena. Ia ae o se toe upu mo i tatou a Mr Gago tatou te faamavae ai e pei ona folafola atu i o sina faamatalaga foi le mafai ona faalaaiauina ai i tatou ma faamalosiau ai ia a faapea ona faafeagai ai foi ma tiute fai i lenei foi afiafi ia po o lenei foi vaveao i so o se mea o lo o faapea ona e faafofoga mai ai. Ia o se tatou faamalosiau e faapea, e manaia tupe, e manaia foi mea e mafai ona faatauina i tupe, ae tatau ona tatau ona tatou faaeteete ne i te i ua ave, ne i te i ua avea lo tatou mananao i mea e faatauina i tupe, e le iloa ai mea e le mafai e tupe ona faatau. Manaia, faafetai lava Tauiliili, manuia tele nei e po, feiloai le aso a taeao, ia manatua le aso Lulu, ia a tutu tutu tatao mai le afioga Tauiliili i le aso Lulu, tatou night line mai le 7, sipa i le itula e 1 i le vaveao. Ia le tasi lea musika ma le susuga Tauiliili. Se i koe mai ai tua le tapese lea. Ia. Tofa soifua, manuia le malologa o lenei afiafi, manuia foi ia feau ma galuega o lo o faapea ona e faafeagai ai. Seia aulia le isi taimi, soifua ia. Aua ne i galo ona matua mai au. Ae maka mai, ae maka kasi mai le 100, le 130. Ae aua lava le maka mai faalogo mai. Maka mai le 130, ka mai le 130. Ka mai le 130. 130. Yeah, 130. 130.